Komanso mwina mukutimvera ndithu pa wailesi yathu ya MBC. Tinachoka kuja kumene tinali, ndimafotokoza kuti paja panali pakatikati pa Robins Park roundabout mu mzinda wa Blantyre, kapena kuti chakumanja, amene Blantyre mumayidziwa bwino lomwe, kuntunda kwakeko ndi kumene kuli Blantyre Prison, kalekale machedwa Chichiri Prison, pa Shoprite, pakeza kumasesereka mmusimu pa Robins Park, holonso yotchuka kwambiri, kumabwera mmusimusimu kulowera njira yopita ku Njamba Freedom Park. Kumeneko achinyamata ndithu anali akuyenda pa mdipiti, anyamata ochuluka, nkhope zawo zomwemwetera, kunena kuti ayi, ife gokonko ku Njamba konko. Pano tafika tsopano ku Njamba kumene zonse zikhale zikuchitikira. Nafotokoza kale, zochitika nzosiyanasiyana mkatikatimo. Tikumva muli kuchitika masewero, mukuchitika ndakatulo zosiyanasiyana zoyamikira aboma la Achakwera komanso pa zitukuko zosiyanasiyana zimene achita. Pano tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene abwera kuno ndithu ku Njamba kudzaonerera komanso kudzamva kuti kodi tikavotere Malawi Congress Party chifukwa chani, komanso mtsogoleri wa chipani chimenechi akhale akupereka uthenga wanji. Posachedwapa tikhale ndithu tikucheza ndi anthu monga tafotokozera kale, kunena kuti kodi iwowo pano akuyembekezera kumva zotani kuchoka kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Nafotokoza kale kuti nyengo ndithu ndi yakadzuwa pang'ono kabe, mpheponso ndithu ikunka naomba kupereka ndithu chizizira kumwambo umenewu. Zonse zikayamba bwinobwino ndithu tikhale tikuperekani, koma pano tafotokoza kale tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene abwera malo ano, timve kuti chimwemwe chawo ndi chotani. Posachedwapa tikhale ndithu ndithu mzanga Blessings Kanache amene nayenso ndithu akhale akutsatira bwinobwino komanso amakhala akutsatira zosiyanasiyana zimene zimakhala zikuchitika makamaka mdziko lino, ndi mtolankhani wathu ameneyi ndi odziwika bwino komanso odziwa zinthu mwabwinobwino. Ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Nkhoma Bekete ACB. Pamene tikudikira kuti ayi, ticheze ndi anthu osiyanasiyana amene abwera malo ano komanso akuluakulu achipani cha Malawi Congress, ndimuyitana ndithu Blessings Kanache kuti kodi iwoyo, iyeyo mwambo umenewu akuwona motani. Ndiyeno ndikupempheni kuti tikhale limodzi pamene mutiona pakanema komanso ingakhale kutimva pa wailesi. Ife kuno ndithu ndiokonzeka kukupatsirani tsatanetsatane, kalondolondo wa china chilichonse chimene chikhale chikuchitika malo ano ku Njamba Freedom Park. Ndafotokozaka zochitika zosiyanasiyana, ingakhale ndithu oyimbanso akhala akuimba malo ano amene tinaona ndithu masamba amchezo kunatuluka ndithu flyer imene imaonetsa ndi oyimba osiyanasiyana akina Skefa Chimoto, the Nyemba Nyemba Boys, komanso ngakhale oyimba odziwika bwino amapiano Zeze Kingston ndithu akhale akuyimbanso malo ano. Ndiye zosangalatsanso ndi zankhaninkhani, naonanso ena ndithu akuwamba ng'oma zawo kuonetsetsa kuti ayi, pano pakhale pakuyimbira ndithu mbalule, pano pakhale ndithu magule osiyanasiyana. Komanso mundipiti mucha naona achinyamata kuchokera ma university osiyanasiyana akuno kwathu ku Malawi, apa mu MUBAS apa analipo, apa MUST apa analipo, anthu osiyanasiyana ndithu amene anali pa ndipiti omwewonso afikanso kuno ku Njamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre. Ndikufuna ndicheze ndi mayi wanga apa. Fikani, muli bwino? Tibwino kayi. Yang'anani uku anthu azikuonani bwinobwino chithunzi. Dzina lija? Ine Elizabeth Walani. Muchokera kuti? Kuchigwaja. Kuchani kumene? Kuchigwaja. Kuchigwaja? Eh. Ndiye kuti umeneko? Mbali ya kusigirege seli kwasanjikako. Aha. Eh. Kuno ku Blantyre? Eh. Mabwera ku msonkhano umeneyo? Eh. Ndinokondwa motani kupezeka malo ano masana ano? Ndinokondwa kwambiri. Aha. Sanga changa nchonena kuti ndimakonda president. Mumakonda? Eh, kwambiri. Iya, tafotokozani bwinobwino, mumakonda chifukwa chani? Ndimakonda fa ndimalandira mtukula pakhomo. Ah. Ndimathandiza ana ku sukulu. Inuyo mtukula pakhomo amene Achakwera awirikisa kupereka wakupezani? Eh, wandipeza. Aha. Eh, ndalandira, ndalipira, ndakonza za ana a sukulu. Aha. Eh. Inu mutalandira mudachita zotani ndalama zimenezi? Ndalama zimenezo ndagula chiweto choti chithandiza pabanja panga. Okay. Eh. Moti pano ndinu alimi aziweto? Kwambiri. Kudzera mtukula pakhomo? Mpaka ndalipira munda wa lendi. Aha. Eya, kuti ndilime. Okay. Kenaka ndikalandira wina ndigule feteleza. Aha. Eh. Ndakunyadira. Ndinonyadira. Mukuyembekezera kuti Achakwera apereke fundo zanji zokuti akasani zina masana ano? Eya, apereka mfundo zabwino zotilimbikitsa kuti tikavote. Ndiye takonzeka, tifuna tikavote. Inu ndi a Congress kapena mwangochita nawo? Ah, ine conference? Ndine mayi wa Congress wambira kalekale. Chabwino. Eh, ndayi akamuzi. Aha. Eh. Inde mwakhala. Eh, ndithu. Ndakunyadirani. Zikomo. Kumudzi kuja nkuti? Kumuzi kuchigwaja. Kuchigwaja komwekonso? Eh. Tathokoza. Zikomo. Kuchokera ndithu kuchigwaja, akuti kuseri kwasanjika, koma yanga akuti ayi, iwo abwera pano kuti adzamve fundo za Dr Lazarus McCarthy Chakwera, kuti kodi iwowo masana wano akhala akuwalimbikitsa motani. But otherwise iwo ali ndiolimbikitsika kale chifukwa cha mtukula pakhomo imene Dr Chakwera ndi boma lawo akhala akuponya kupereka kwa Malawi osiyanasiyana amene amayenera kuti alandire, makamaka iwo amene ali achikulire komanso okalamba komanso olumala, akhala akulandira mtukula pakhomo. Si nkhani ya chilendo, ndipo tatsimikizika apa kuchokera kwa mayi wanga kuchokera ku Chigwaja kuti ayi ndithu, nawonso mtukula pakhomo sudaphonye, nawonso alandira ndithu, ndipo agula ziweto zimene akhale akupindula nazo pogulitsa, komanso ingakhale ndithu kupeza makobiri kuti alipire fees anawo ndi zina zochuluka. Ndi msanga apa Blessings Kanache, mmodzi mwa atolankhani athu amene akutsatiranso zonse zimene zikuchitika masana wano. Mwaswera? Ndaswera kayi wabina. Ndaswera. Kuno ku Blantyre kwatentha lero. Kwatentha. Ngona iwenso tukathu. Koma sikunaopsa kwambiri? Si kwambiri. Wafana ndi kulawashire kuja. Iye kulawashire ayi, koma ndi tsiku labwino limene kunati ku Blantyre kuno kadzuwa pang'ono, amphepo pang'ono, zabwinobwino ndithu. Ndiye ndimafuna kuti ndikupase mpata upume pang'ono. Ubweranso. Undilola, eh? No problem. Ndikuyitana nthawi naye kubwere. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Masukani. Iziko. Balo ndilanu, ife tachokera ku parade kuja. Ndinakuona. Tiye nazoni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene ndithu ndi Abena Chidzanja Nkhoma, timwithokoze kwambiri. Ndifuna ndicheze ndi amene ndithu ndi Owen Chomanika. Tifuna ticheze nawo, ali kuno. Iwowa ndi mmodzi ndithu akuluakulu a chipani chimene cha Malawi Congress. Olemekezeka, chakulandirani. Tathokoza kwambiri. Mwaswera bwanji kuno? Ine moyo wabwino. Yeti. Ndipo ndaswera bwino, mukuonanso kuti pano takuswera bwino. Ndimafuna zinena kuti mwakhutira ndi mmene anthu akubwerera kuno kunjamba? Kukhutira kwambiri. Chabwino. Eh, zili bwino apapa. Kutereko ichichi chatipasa chithunzi chomwe tikumakhala tikumanena mbuyomu, timakhala tikunena masiku atu umanena anthuwa ndi akongresi, anthufe ndi akongresi, koma ukhala ngati anthu amakayikira. Mwayiona iyi Blantyre, mwayiona amene atulukira eyetu. Tsono chinsinsi chanu chagona pa lero? Ife tikuona kuti lero tikayang'ana pa Njamba pano sitikuona malole. Ayi, lero msonkhano ngwa Blantyre. Awiri atatu akhoza mabwera ochoka kwina, koma ndi wa Blantyre. Mwaona parade ichi, anthu abwera panopa, ena ayenda, ndipo ngati ena anyu atutana kuchoka mmakwalamo, koma malo ano ndi asonkhano nozo, ndi pano pa msonkhano. Ingobwerani ndipo mbwere nthawi yabwino mmene mati half 1 pano patadzadza, munaona bwa? Eh, zinthu zili bwino. Kutako tikamana kuti boma ndi lomweli, boma ndi lomweli, anthu ali ndi kusankha kwawo kuti akayikire, koma ifeyo timanena factual and we are saying with full conviction, tikudziwa kumene tikuchokera ndi komwe tikupita, eyetu. Muli ndi chikhulupiriro chanji pa 16 September, ndipo nchifukwa chani mufuna kuti anthu akuvotereni ngati mtsogoleri wa dziko lino Dr Chakwera komanso chipani cha Malawi Congress? Number 1, chikhulupiriro chathu nchachikulu kwambiri, chaposa mbewu ya mpiru mtsogoleri. Chikhulupiriro chathu chili pabwino kwambiri, ndipo mutati muone zinthu mmene zikuyendera, anthu mmene alili pano, inu muli ndi conviction nanunso mukhale nayo kuti zinthu zikuoneka kuti zikuyenda chonchi. Anthu ativotere chifukwa chani? Ativotere chifukwa chokuti mutati muone zinthu zimene tapanga, posaonanso zina zimene zavuta, koma nyengo iyi tadutsa ni nyengo yovuta, koma tachitako zinthu. Kuteroko ngakhale mutati mutani, koma subsidy uja wapangapo kanthu, anali ndi mavuto ake koma wapanga kanthu. Olo mutatani, misewu ina yawonongeka ndi ina, koma inanso takonza. Olo mutatani, nkhani ya maphunziro tapanga. Kuteroko maphunziro mwina ndi mwina akangati aweyeseka, koma kuteroko tunena pano university education tapanga, primary tapanga. Kuteroko mmene panopa mudziwa zoti mudzi muno, mudziwa zoti m'Malawi muno tikukumana ndi challenge ya chakudya tili nayo, koma maziko amene tapanga, commercialization chani sa, kuteko tili pabwino. Mukapita kwa Shire uku, Shire Valley transformation yayenda ma kilometers mtsogoleri. Kuteko posachedwapa ikuyamba food security. Mukaona uku njanji yabwera ili musanje, zinthu zikuyenda, ndipo anthu ativotere ifwa mmene tayambiramo, mmenenso masomphenya athu alili. Manifesto muiwerenge, Amalawi Congress Party, food security number one ikhala igonera pa zomwe tayambazi. Food security number one. Kuteroko economy yakangati yopanga chonchi. Kuteroko number two tikupanga zimene zizi, takonzakonza monse mofuna kuchuna njingayi, ikuyenera kuti ikweredwe tsopano, iyambe kuyenda. Takonza zinthu ndipo tikonza zinthu moti anthu akhulupirire. Mutati muone even governance, olo ufulu Olo mtendere, ino anthu amamenyedwa. Olo inu atolankhani, mtendere makusowani, mwabwera kuno, mukuona bwa tadutsatu mtawuni mumu, no disturbance. That's the peace yomwe anthu akufunikira. Ani mtsogoleri ake ndi Chakwera. Mutati muone, is a calm man. Moti atikhulupirire anthu, tikuyesetsa ndipo tiyesetsa. Manifesto ija ndiye mlozo wathu. Malamulo a dziko lino, Constitution section 13, zokhumba za Malawi, ndiye mlozo wathu. Zinthu zikuyenda bwino ndipo ziyenda bwino. Moti Amalawi asataye chikhulupiriro. Ndipo apapa kuteko pa ifeyo a Congress ife asataye. Boma lawo ndi ifeyo, iwowo ndiye boma lathu. Moti apapa iyayi, zinthu zayenda, masiku tikungowerengera ndithu, mtsogoleri. Iyayi, tsopano mwakambapo za ku Lower Shire. Ine muchokeranso ku Lower Shire. Kumene kuja kukachitika zinthu zingapo. Mwakambapo za Shire Transformation Shire Project. Valley, Mwakambapo njanje. za njanje. Pano njanji yafika, yapambana paboma la Nsanje. Mukuona ngati njanji imeneyi ithandiza bwanji kutukula dera la Lower Shire Kutero dziko lino? Kutero komutati muone, njanji ija ithandiza dziko linolo. Ukuku ndiye sea route. Kutereko njanji poyamba imachoka ku Nsanje udzafika muno, upita Salima, utandi katundu nkumabwera. Pano zayamba. Moti njanji ija ithandiza dziko la Malawi. Transportation cost itsika, katundu adzibwera, zonsezi zinthu kuteko transport. Bwana amene tinapanga economics imana kuti infrastructure, transport infrastructure is very important. Ndipo katundu mukadzamuona pena pake akukhala ngati mitengo apanga mwamoti, china chimakwezetsa ndi transport. Anthu amana kuti nakaoda kutali, koma ikakhala kuti njanji chapanga zili bwino, Shire Valley transformation zabwino, kukakhala ngati komwe ku Lower Shire kuja, ndikuti kubera kwa njanji zikhala bwino, chifukwa kuti ndiye kuti kukhala tawuni. Kutereko Nsanje ija inagumuka, Lower Shire ija inagumuka chifukwa kuti njanji kunalibe. Ikabweranso muona, mutiona tiyera. Tichita bwino. Kuyera. Nchifukwa tikuyikakamira achakwerayo yetu, tsogolera. Tsopano ku Chikwawa, Chikwawa South, is it South, eh? Ehe. Ku Chikwawa South kuti bwanji? Ine ndi kuchikwawa North. Chikwawa North. Chikwawa North. Malawi Congress Party ili bwanji mene? Ili bwino, ndina slide, mtsogoleri. Kumeko tinapangana kale, MP kuteko ndi Owen Chomanika, ndineyo. Simufunika somboni wina. Kuteko MP ndineyo, president athu ndi Chakwera. Dikirani pa 16, zinthu zili bwino. Kampeni tikupanga mwaufulu, iwonso oyeseraso akupanga kumatani, tilibe nkhawa liliyonse. Koma kuchikwawa North kuli bwino, kuli bwino kwambiri. Chabwino. Eh. Pomaliza penipeni, uthenga amene funa mwasira Malawi pazakufunikira kuti kwa zimene mukuponera pano, kuti anthu avotere achakwera komanso avotere aphungu a MCP kuphatikizapo inu, pomaliza mwapasa mawu otani Amalawi? Mawu ndiona kuti Amalawi musaphetire. Dzikoli pamene ilipa ili pabwino, it's on good rails. Leadership ilipo yabwino, utsogoleri wabwino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Umenewu ndi omwe utithandize kupita chitsogolo, kuti tikaone nkhani ya food security ija, tikaone nkhani ya prosperity, prospering together. Chifukwa tu tikamayang'ana masomphenya 2063, tikufuna dziko ino ichite bwino posayang'ana kuti uyu ndani, posasankha. Ndipo amene sasankha, amene saona nkhope ya munthu ndi Dr Chakwera. Ndiye anthu pamene pasaphethire. Komanso boma kuti liyende pafunika ma MP. Ma MP akakhala Dr Chakwera ndi a MCP, tambala wakuda kachongeni, pa Chakwera kachongeni, President Chakwera, MP wa Chakwera wa MCP, kansala wa Chakwera MCP, chitukuko chayambikachi chipitirire, dziko lino ikhale fair. Ndiye nkhani yake. No, ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Chomanika. Tathokoza. Msonkhano a president akhala bwana iliyonse. Kalandireni. Zikomo kwambiri. Zikomo Tathokoza. kwambiri. Zikomo. Amene wandithu ndi a Owen Chomanika, amene ndi mmodzi wa akuluakulu a chipani chimene cha Malawi Congress, amachokera ku Chikwawa South, ndi akutiuza zakufunikira kuti anthu tivotere achakwera komanso aphungu wa chipani cha Malawi Congress Party. Pano tili ndi Secretary General, Honorable Chimwendo Banda. Takulandani bwana. Zikomo kwambiri. Njamba Freedom Park ndi imeneyi. Taona anthu akuyenda wapansi kuchokera madera osiyanasiyana kubwera kuno. Mwaziona bwanji zinthu, ndipo mungauza Malawi zotani? Choyamba tingothokoza Mulungu, dzuwa labwino, nyengo yabwino Blantyre. Komanso Blantyre yayankhula, Blantyre yamulandira Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Mwina amangoona kuchedwa kuti kodi abwera liti. Fa tikakamba za khwimbi, mwina tikambe za mchenga wa anthu amene ali pano kuchokera mbali zosiyanasiyana za Blantyre ino. Ineyo ngati Secretary General, choyamba ndathokoza anthuwa. Chachiwiri, ndiyamikenso Dr Lazarus McCarthy Chakwera, chifukwa tomato pa msika amayitana malonda. Omwe ati kuti tomato umaita kunenerera, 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 sizabwino yayi. Kungomuyala tomato, kumusiya poteropo, okha anthu kumangobwera. Ndiye tikabwera kwa utsogoleri wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera, ndiye kuti paokha zochitika akuyitanitsa anthu, anthu akumabwera, akumaona misewu iyi ikumangidwadi kumalawi kuno, nyumba za polisi zikumangidwadi kumalawi kuno, ulimi uwu kuyambikadi kumalawi kuno. Nanga tsopano tikakamba kuti kuthandiza ana kuma university zikuchitikadi kumalawi kuno. Ndiye akuona zinthu zambiri zimene samaziona mbuyomo, and anthuwo akuziwa kuti dziko linolo likukumana ndi mavuto ochuluka kwambiri, ndipo akudziwa kuti anthu ngati Amalawi adutsa munyengo yowawa kuyambira 2018, 2019, 2020 chifukwa cha zochitika kwenikweni 2020, 2021, COVID atafikapo ndikuwononga economy yonse ya dziko la Malawi, kuphatikizirako mayiko amene atizungulira ife komanso dziko lonse lapansi. Ndi anthu akumaona kuti mkatikati mwa mavuto amene Achakwera pa utsogoleri wawo akumana nawo, dziko takumana nawo, koma taonani zimene akuchita. Kodi kutakhala bata kumalawi kuno, Ambuye nkutisamala, president uyu angatichite chani? Ndi akuona ubwino ndi chitsogolo, masomphenya abwino. Chopambana zonse, ku Blantyre kuno nkokumana Alomwe, Achewa, Atonga, Asena. Ndi anthu aja kumati aa, president yekha mmodzi amene sasankha mtundu, mtundu uliwonse ndi wake. Amaonanso kuti Amalawi tiathandize ngati Amalawi. Nchifukwa chake lerolo mwaona chikhwimbi cha anthu. Mene mati 12 o'clock, ndekuti kuja anthu atadzadza kale. Apapa anthu adzadza kale, taonani ground lodzadza. Mukapitanso konseku uku, mukayang'ana uku, ground lodzadza konseku, ndekuti anthu akudya, akutani, kudikira president wa dziko la Malawi kuti afike pano. Chabwino, ndi anthu ambiri amene abwera pano tikuona kuti ayenda wapansi, anthu achoka kutali kuyenda wapansi. Commitment imeneyi ikutanthauza chani kwa inu ngati chipani cha Malawi Congress? Mudziwe kaya kuti msonkhano ngati unowo, anthu achoka muchilobwe mwa Manase, kundilande, kubangwe, kumachinjiri konkuno, kunjamba, kusochi, achoka paliponse mkanjedzamu kubwera. Alipo ena akwerabe malole chifukwa president akamabwera sizitheka kuti onse angokhala opanda ochoka. Nanga akundeka ayenda pasi, nanga akulunzu ayenda pasi? Koma ochuluka abwera okha, ayenda okha pansi, koma awiri atatu sangalephere kukwerabe malole kuti adzaona president. President wa dziko Dr Lazarus McCarthy Chakwera pa 16 September akutenganso boma linolo zaka zina 5. Zaka zimenezi ndi zaka zopitiriza maziko amene anayalawa kuti tsopano dziko la Malawi liyende mwabwino, chifukwa apangatu zinthu zingapo zimene zitsangalatse ndi kusuntha Malawi kupita patsogolo. Ndi mwina tangotchula mwachidule, Amalawi pena amafuna amene amakumbutsa, mungatchule zifukwa ziti zimene mukuona kuti zifukwa izi zikuyenera kupangisa Amalawi kuvotera President Dr Chakwera? Choyamba, dziko kuti lipite patsogolo, Malawi wina aliyense amene otengapo gawo. A productive country is the only country that can be able to grow economically. Dziko limene anthu ake ndi ochitachita. Ndi Achakwera anapeza gap yonena kuti anthu ambiri amangokhala, ndi amadikira white collar jobs. White collar jobs ndi ntchito zangati zanuzi. Iyi ndi white collar job imene mukugwira inuyi. Koma munthu akanyamuka pa nyumba pake kuti apite akapange business nukatipula, amene uja timati akugwira ntchito zithandiza yekha, ndi ntchito. Komanso mulimi akakhala ndi mpamba olima bwino, nkukhala ndi zokolola zabwino ndikugula bwino, imeneyonso ndi ntchito. So there is a difference ndi mapresident amene apita mbuyomu, amakamba za ntchito za white collar jobs. Achakwera kunena kuti ntchito za maofesizi zimachuluka ngati ntchito zinazi zogwiragwirazi zikuchitika, ndi zimalemba anthu apa ofesi, koma ntchito za phindu kwambiri ndizogwiragwirazi. Ndi ayambitsa NEEF. Amalawi oposa 300,000 atenga ngongole ku NEEF kuti iwowo adzilembe okha ntchito, alembenso anthu ena ntchito. 300,000, mabiliyoni apita amenepo ambirimbiri. Ndiye kuti Amalawi awawa anakatha kukafunsira ntchito pa ofesi, sanakayipeza, koma fona Achakwera apatsa mpamba anthu 300,000 awawa, akudzipangira bizinesi, angathenso kulemba ena ake ntchito. Ndi Achakwera aja kuti ayi, ndakupatsani mabizinesi awa, ndipitirize. Ndaona kuti kulimiku kuli phindu lokuti anthu angathe kutukuka ndikumapita dziko patsogolo, akhale ndi chakudya chokwanira, china tizigulitsa kunja. Tisanagulitse kunja, tichite add value kuti tizipeza ndalama zambiri. Ndiye kuti akuti akukhazika tsopano banki. Ndiye kuti anayamba ndi NEEF yothandiza anthu 300,000. Pano kuti achakwerawo m'maso mwawomo 300,000 wa achepa. Ndionjezere, ikhale ban, ikhale ban yonse, dziko lonse azikatenga anthu ngongole. Ndiye mumuone Mmalawi amene amadalira matumba 2 a fetereza, panopa ndi NEEF Bank azitenga matumba 10, matumba 15. Ndiye kuti tikulola mochuluka, tikhalanso ndi zogulitsa mochuluka. Tikagulitsa tipezanso ndalama zakunja zochuluka, chifukwa choti tikamvotere Chakwera chimenecho. Chachiwiri, ndiye kuti akuagulano alimiwo mbewu mtengo wabwino, chifukwa chachikulu chimene chocho. Soya, fodya, mtedza, anzathu a DPP amangolanda timitengo ting'ono-ting'ono. Dr Lazarus McCarthy Chakwera waonetsa kuti mulimi akudziwa ululu umene amakumana nawo, ndi akufuna adzimugula mbewu pa mtengo wabwino. Wayamba kale. Amalawi akamvotera Chakwera facha zimene zizi. Kulimi kumene kuku kuli nthirira, ma mega farm, ndiye kuti ku agriculture sector Chakwera wayikapo ndithu mtima. Akufuna dziko lipite patsogolo, and we should thank God kumpasa Chakwera wisdom iyi, pereka chidwi kwambiri kulimi. Kumaphunziro, ananena kuti mwana asaphunzire pa mtengo. Akumanga ma school block 11,000 dziko lonse la Malawi. Wakweza aphunzitsi, wamanga masekondare, akulipira ana 30,000 ku public university. Chifukwa choti tikamvotere Chakwera chilipo. Ma promotion alipo. University sector ili quite panopo ikuyenda bwino. Nthawi ya DPP amangoti kutseka, kutsekula, kutseka. There's quietness now because of Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Health sector, akumanga zipatala zing'ono-zing'ono, ma health post. Wamanganso chipatala chachikulu, cancer center, koma zipatala zing'ono-zing'ono over 240. Chifukwa choti tikamvotere Chakwera chikukwana. Tikapita misewu, mbambande. Msewu omwe wopita pa Chichiri apa, msewu waukanjedza paseri papali, msewu wakunjamba pompa paseri apa nachapanga launch ineyo, ochoka apa kumapita kumanja, kumanja, msewu umenewo akumanga Chakwera. Nanga njanje kunsanje? Nanga misewu kuzomba? Nanga ma building akuluakulu? Misewu kunsipe? Nanga msewu wa Cape Maclear? Nanga msewu wa M1, msewu wa M5? Pali zifukwa zokwanira zomvotera Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Ndiye amene angati timvotera chifukwa chani, zifukwa zilipo zambiri. Chitetezo cha anthu, kuwateteza anthu akhale otetezeka, imfa zophana zichepe. Anthu akhungu la chialubino amaphedwa ngati nkhuku dziko lino. Over 189 anamwalira mulamuliro wa DPP, koma atabwera Chakwera palibe wamwalira. Chifukwa chomvotera Chakwera chimenecho. Ndimenye ndamva kuti akubwera ma siren iwo. Chifukwa chopambana zonse, ndi mtsogoleri amene akuyanjanitsa Malawi, amene sakukondera kuti uyu ndi Nsena, Mtumbuka, Muyawo, Mlomwe. Achakwera kuti you are a Malawian, sakuyang'anayi. And unity is more paramount than anything else in the country. Unity is more paramount, and unity brings production, unity brings sanity, brings oneness. Malawi becomes one and moves in the right direction. So a leader should not choose a tribe. A leader should not say, "Ine ndine Mchewa, ine ndine Mlomwe, ine ndine Mtumbuka, ine ndine Muyawo." A leader should say, "Nonsenu ndi anga." Osamakhala patron wa mtundu umodzi, yayi. Why? Enawo patron wawo akhala ndani? So that's number six. Pali zifukwa zambiri. Ndiyeno economy wayika tsopano kuti ipite patsogolo. Kuli agriculture, kuli mining, kuli tourism, kuli nkhani za migodi. Ndiye kuti tsogolo la Malawi lili bwino. Ndi zifukwa zoti bukhu ilili lingathe kufotokoza aliyense ndikumvetsanso why they should vote for Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Tithokoza mbiri, olemekezeka. Zikomo kwambiri. President, mamani mwafotokozeramo galimoto zawo tambakuziona uko, ndikupasani mpata mwalandire. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amenewo ndithu ndi olemekezeka Chimwendo Banda, amene ndi nduna yona za local government komanso kwambiri mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha MCP, amene amatiuza zifukwa zimene akuona kuti ndi zimene zikhoza kupangisa Malawi kuti akavotere mtsogoleri ameneyu Dr Chakwera, komanso aphungu a chipani cha MCP, komanso makhansala a chipani cha MCP. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino akhala akufika nthawi ina iliyonse pompano. Akhala akufika ndithu pompano mtsogoleri wa dziko lino amene akubwera posachedwa apa. Ndiye tifuna kuti pamene akubwera tikhala tikuona galimoto zawo zikutulukira pompano. Kunoko kwafika anthu ambiri, kwafika anthu ambiri amene achokera madera osiyanasiyana amene Afika ndithu pompano kuti azakhale nawo pa msonkhano umenewu. Ndiye ndi tsiku loti kuno ku Blantyre, kwa anthu amene amakonda chipani chimenechi cha Malawi Congress, ndiye kuti aona kuti ndi tsiku lawo lofunika kwambiri, chifukwa chokuti atuluka mwa unyinji wawo kuti azakhale nawo pa msonkhano umenewu. Ndiye padakali pano ndikufuna kuti ndiyankhulane ndi Abena Chidzanja Bekete, amene ndithu anayambirira kuyambirira kucha. Abena, a president akhala kufika pompano. Wamva mfundo pene yankhula Achimwendo Banda, komanso nayambirira kuyambirira kucha nayankhulanso ndi Achomanika. Mudi pano ukuiona kuti ili bwanji pena president akufika malo ano? Ndimangomva nenenso kuti anthu amene abwera kunoko, amene nawo ndi a m'Blantyre muno, sikuti ena ake akasokotsa ukalonga kwadzadza muchibasi tiyeni kunjamba. Ambiri ndikuchokera m'Bangwemu, ndikuchokera muchilimbamu, ndikuchokera mu Sochimo, ndi aku Blantyre kuno. Ndi akhwimbiriri kuno, ndi nzika zenizeni zapaphata zakukabula kuno ku Blantyre, mmapiri enieni oti ukamaona uku Chiradzulu, uku Phalombe, ukamaona kuchikwawa, amenewa apakati pa Blantyre ndi anthu amene afika kuno. Kuno tinene kuti kukuoneka bwino, osanamizana iyayi. Tima T-shirt timene achipani cha Congress aperekapereka, anthu enanso akumagula kuthandiza chipani, zikuoneka white ngati angelo okhaokha. Kwina kunso zitenge za chipani cha Malawi Congress, anthu angomwetulira, anthu angosekerera, anthu angomwetulira. Kunoko anthu akuoneka achimwemwe, koma kuyankhula kwambiri anena kuti tili pano chifukwa timamkonda Dr Lazarus Chakwera. Yes. Anthu akutero? Yes, anthu akutero. Ndiye pano pa president akubwera, akudutsa pompa pa MBC pa. Ena sadziwa kuti njamba yofupi ndi MBC. Samadziwa. Ndaneba. Ndikulola tupita ukapume kaye. Ndikuitananso. Kufana chizo ndichereuka undilola? No problem. Undilola? No problem. Zikomo. Ameneyo Abena Chidzanja ameneyo. Apa ndi Blessing Chereuka. Chereuka, waona bwanji anthu mmene asonkhana tsiku la lero? Aliyense akudabwa. Ena ake timawafunsa mkatikati, mamadabwa kuti, "Ah, kodi anthu fe tachokera kuti?" Ndimati afunsoli timene atizifunsa inuyo kuti mwachokera kuti. Kungosonyeza kuti bwaloli, Blessings, ineyo mwina kwa nthawi yoyamba ndaliona litakhoma mochuluka chonche. Pali anthu pena paliponse, andikuti uzungulire siuona malole oti anyamula anthu. Pali anthu ambiri omwe abwera okha. Ena ayenda pansi kuchokera ku Blantyre, ena ayenda pansi kuchokera ku Ndirande, ena ayenda pansi kuchokera ku Bangwe. Madera onse ndithu akhamukira pano kuzakhala ndi president wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, yemwenso ndi yemwe akuyimira chipani cha Malawi Congress pa chisankho chomwe chakhala chili mkamwamkamwa cha pa 16 Seputembala mwezi omwe uno. Ndiye ndinakuona mmene anthu amene akuyenda, ndinakuona kuti nthawi inayake unadutsa chakumeneko, anthu akuyenda, anthu achokera patali akuyenda wapansi ambiri kupita malo ano. Anthu amati chani? Anthu akukhutitsidwa kwambiri ndi mfundo za President Dr Lazarus Chakwera. Ena tinawafunsa, makambapo kuti kwa nthawi yoyamba aona president yemwe akumafika pa msanja osalimbana ndi zomwe zikuchitika, zomwe ena akuwanena, akungotsitsa mfundo zomwe akuona kuti ndi zofunika ku chitukuko cha dziko lino. Komanso president yemwe wakhala kulemekeza ma president onse opuma, kumauza anthu kuti ayi, osatukwanizana, osanyozana, Malawi akhale patsogolo, zina zonsezo zizibwera pambuyo. Komanso akukondwa kwambiri kuti ali ndi president yemwe amatha kutuluka ku gulu. Ukudziwa, tikati chisankho nthawi zambiri ndikuzigulitsa, anthu amafuna azikuona munthu kuti kodi umayankhula bwanji, umayenda bwanji, umapanga bwanji zinthu zako. Ndi anthu ambiri ali excited, ali okondwa kwambiri kuona kuti ali ndi president yemwe amatha kuwafikira, president yemwe amayenda nawo limodzi, president yemwe amakhala nawo mu nyengo zina zilizonse zomwe iwo akudutsamo. Chabwino, ndathokoza kwambiri. Ndikufunanso nthawi ina yake. Zikomo kwambiri, Blessings. Zikomo kwambiri. Amene ndithu ndi Blessings Chereuka, anzathu amene tinaye kuno, mtolankhani wathu. Padakali pano ndinene kuti galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino ndiye kuti zafika malo ano, kotero kuti pompano ndiye kuti akhala akutsika galimoto kuti akwere ku nsanja. Ndipo akafika ku nsanjaku pakhala zochitika zosiyanasiyana. Pakhala, taonapo kuti pali magule, pali ndakatulo, komanso pali zoyankhula yankhula. Padakali pano fanfare. Ipatse moto maso kutsogolo pamene a president akufika kuno pano pa ku Blantyre, makamaka pano ndi pa Njamba Freedom Park. Pang'ono pang'ono ikuyenda, pang'ono pang'ono pamene A Malawi Police Band. Kudzafika pamene paja kulandiridwa ndi akuluakulu akulikulu cha chipani cha Malawi Congress Party, kudzalandira bwana pamene paja, chitseko kudzatsegulidwa. Manja mwamba, manja mwamba, nkhoswe yafika. Manja mwamba, aliyense manja mwamba, manja mwamba, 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 kulandira president wathu pano pa Njamba. Kudzafika ndi mayi pamene paja, mayi wa fuko la Mtsogoleri Malawi. wa chipani cha Malawi Tiyeni Congress, tiwalandire mthungu. amenenso ali mtsogoleri wa dziko la Malawi, kufika pa Njamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre. Nyengo iliyokoma m'maso, nyengo iliyowala, zonse zikuoneka kuti zili mchimake. Akupereka moni kwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress, Dr Chakwera, kupereka moni kwa amayi a mchipani cha Malawi Congress, kudzawevanso kwa anthu osiyanasiyana amene afika malo ano. Mtsogoleri wa dziko lino ali limodzi ndi mayi wa fuko, Madam Monica Chakwera, akukwera ndithu pa msanja kuti tsopano posachedwapa zochitika zosiyanasiyana ku msonkhano waukulu kumene china mtindi cha anthu chabwera kuno ku Njamba. Msonkhano umenewu tsopano ukufundula kuti msonkhano ukhoza tsopano kuyambika. Mchithunzimo ndithu akuluakulu a chipani cha Malawi Congress amene ali kusanja. Zikomo kwambiri. Nyimbo ya mtundu wathu. Kusonyeza kuyamba Zikomo kwa zochitika kwambiri, zosiyanasiyana zikomo kuno kwambiri. kunjamba. Tikhoza kupeza Ndikuperekeni malo amene tingathe, olemekezeka koma amene tingathe Aselube kuyima tima Chisanga choncho. amene ali otsogolera zochitika Bwana, zosiyanasiyana ku msonkhano umenewu. Amene muli mtsogoleri wathu wa dziko lino la Malawi, komanso ndinu purezidenti wa chipani, chipani chathu chokondeka, chipani cha fuko, chipani cha Malawi Congress Party, tikulandireni pamodzi ndi mayi pamalo pano tsiku la lero pa 7 September pano pa Njamba. Tisanayambe chilichonse bwana, ndipate ndikupempheni kuti mwambo uno, malingana ndi inu kuti ndi m'busa amene mumakhulupirira mupemphero, pano tiapemphe Sheikh Abdulaziz kuchokera kuja ku Three Ways Mosque kuti atitsegulire msonkhano wathu wa tsiku la lero ndi pemphero. Zikomo kwambiri bwana. Tipemphere. Amene tingakwanise kunyamula manja, tiye tinyamuleni. Amene singakwanise, basi tikhaleni choncho. Komano nthawi imene tikutchula dzina la Allah, tonse tikhalenso mitimamo tikufunira zabwino dziko lathu, komanso tikupempha chithandizo kuchokera kwa Allah subhanahu wa taala kuti atifewesere, atipase kuti chisankho chathu chizakhale cha mtendere, komanso mtsogoleri wathu ngati Lazarus azakhale akupitiriza pa pologalamu imene, inshallah. Tipemphere. Zina la Mulungu mwini mtendere, mwini chisoni chosatha. Ambuye Mulungu, inu ndi amene timakupemphani, inu ndi amene mmatipasa, ndipo ndi amene mwasegula khomo lanu kuti tikupempheni, inuyo mutipasa. Ife tasonkhana pano, tikuyamba pologalamu yathu monga mmene munanenera kuti inu ndi amtendere, kwa inu kumachokera mtendere. Tikupemphani mtendere umene ubwere pano, mukuyamba kwathu kukhale kwabwino, komanso kumaliza kwathu kukhale kwabwino, chisankho chizakhalenso chabwino. Tifeseni tonse amene tili pano, tizikhala tikukumbukira zabwino zimene akupanga Lazarus komanso ndi makhansala ake ndi ma MP onse omwe singakwanise kuwatchula mayina awo, kuti anthu tizakhale tikuwaganizira pokavotera kupitiriza pologalamu yawo imene ili mumtima mwawo. Ambuye Mulungu, tikupemphani kuti tifeseni. Ife tilibe nzeru ina iliyonse, koma timapempha ife kwa inu kuti mutithandize. Tikupemphani pano kuti Malawi wathu akhale wamtendere, chisankho chathu chizakhale cha mtendere, apurezidenti athu azakhale akupitiriza mopanda chovuta china chilichonse, komanso makhansala athu azakhale akupitiriza pa ntchito imene anayiyamba. Ena mwa iwo amene akukhozekera kulowa, fewesani kuti azalowenso mopanda chovuta china chilichonse, pokumbukira zabwino zimene akutipangira m'Malawi muno. Tikuziwa, tikuzindikira kuti kuli anthu ansanje, anthu a jealous. Fewesani kuti jealous lawo lisagwire ntchito, komanso kaduka wawo asagwire ntchito. Tikupemphani inu muzina lanu, titamanda, tikupemphani, amen. Manja mwawo, manja mwawo, manja mwawo. Nthawi ino aliyense tikulowa chigawo cha chipani. Chidzanja mwamba, dzanja mwamba, paliponse pamene tili, dzanja mwamba. Tipange kwacha wamphamvu pano pali mtsogoleri. Kwacha, kwacha! Dr Lazarus McCarthy Chakwera, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Tikuti Dr Chakwera, Dr Chakwera. Ife tonse, tonsefe, wathu ndani? Wathu ndani? Wathu ndani? Tikuti wathu ndani? Maluwa Chakwera, maluwa Chakwera. Wali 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 P. Olemekezeka a President a dziko lino la Malawi, komanso a President a chipani cha Malawi Congress Party, mayi wa fuko, mayi wathu Monica Chakwera, timakunyadirani ndipo timakukondani mami, mulandire ulemu. Maulemu onse apite m'malo ake. Bwana, pamalo pano mwaona chidamtindi cha anthu chimene chafika pano. Blantyre itangomva kuti inu tsiku la lero mukhala pano pa Njamba, Blantyre inatekeseka. Aliyense usiku sanagone kumaganizira kuti mamawa ndikufuna ndikapezeke ndili pa Njamba. Bwana, muone anthu mmene amakukonderani. Anthu amenewa abwera kudzaonerera kuti tikamuone mtsogoleri wa dziko pamene akufika pa Njamba. Tikamati mega rally timanena iti? Bwana, takulandirani pano pa Njamba. Pali mapulogalamu osiyanasiyana, koma nthawi ino ndisanapite kutali, bwana, mundilole ndiyitane Senior Chief Kapeni kuti ati akulandireni pamalo pano. Zikomo kwambiri. M'manja mwachifumu, m'manja mwachifumu. Ulemu, Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Ulemu, a First Lady a Republic ya Malawi, Mai Monica Chakwera. Abambo ndi amayi, anyamata ndi asungwana, mafumu anzanga, ntchito yanga masana ano, bwana, kukulandirani akapeni aku Blantyre ndi mafumu anzawo kuti mutiyankhule ndi kutipatsa zimene mwatitengera. Kwa ine ndi cha mtengo wache wapatali kuti muli pano. Pansi pa mtima, mukamachita misonkhano kwina ndi kwina, ndimachita nsanje kuti ku Blantyre simufikafika yayi. Ndiye lero mwafika, zikomo kwambiri, mudzifikabe. Ndingonena malo othokoza ndisanakhale pansi, bwana. Ifeyo, maka ineyo malo mwanzanga, ndikufuna ndithokoze mbali ya kumafumu. Tinakhala nthawi yayitali mswahara tikulandira kang'onong'ono kwambiri, koma chaka ndi hafu zapitazo munatiwonjezera mafumu onse dziko la Malawi. Pakatipa mwalamula kuti manyakwawa ena atakweza akhale magrupu. Zinachitika, bwana, ndipo zinatithangatira kukhalitsa mtendere pamene zinakolanakolana, chifukwa anthu amalimbirana kwambiri ufumu. Mmene tinangoti iwe gwira apa, iwe gwira apa, mtendere wafika. Koma kwa akapeni kuno ndikuthokozani mwapadera, bwana. Kaya mmadziwa, koma mwatipatsa mwana kwathu kuno. Dzana tinasonkhana mafumu kumunsi kumulandira mwana ameneyi. Ndi mphatso yayikulu imene mwatipatsa, chifukwa chilengereni Malawi uno sitinakhale ndi vice president kapena running mate. Ndiye aku Blantyre mafumu kumusiko tinakumana nawo ndipo tinawuza kuti kamene kalowa nkhola tisakapulumutse. Ameneyu ndi mkamwini wa akapeni, ndipo ndikuthokozeni kobasi. Koma simunachite mistake, chifukwa mwasankha mnyamata wamphamvu wodziwa kutipula madimba. Mmene timakumana naye kumusiku madzanawo. Anali atayenda mwina malo 6 dzuwa lili poteropo, ndipo akuti sindichedwa, ndikuthamangira uku, ndi malo ena 8, koma dzuwa lili umu. Ndiye nangoti, "Ah, uyu ndiye mkamwini uyu." Kagwa nkhola osakapulumutsa. Ndiye mafumu tinagwirizana kuti sitikapulumutsa ya sindekhayi. Mbali ina, bwana, ndiyamike chifukwa cha mafumu anzanga. Tikukamba pano, kwa anzanga amfumu asomba, kuli project ya nthirira kumalo otchedwa Mandimu, kumene anthu achita magulu magulu ndipo akulima chimanga, nyemba, tomato. Ripoti ya dzulo akuti zikuchita bwino kwambiri, ndipo zinayamba ndi ngongole ya NEEF. Kwa Chief Chigalu kuli project amati Nkawinda, ulimi wa nthirira, kumene zagulidwa zipangizo za ulimi ngati ma solar panels, mapayipi. Kumene konso akulima chimanga, tomato, mpunga. Kulinso gulu lina lakuti Nandolo Women ndi gulu lina limene lalandira grader. Bwana, ndikunena izi chifukwa zoti kuli njala, njala zili mkamwamkamwa, koma awa ndi ma solution, mayankho ena amene akuchitika mwakachetechete m'midzimu. Mati ndikudziwitseni chimenechi. Ma project akufuna kuthana ndi njala. Tikukamba pano, a senior group anga ku Chiwembe andipatsa ripoti kuti akulembetsa mayina kuti alandire chimanga. Bwana, tikuthokoza chifukwa cha ichi, koma ndingonena kuti mutiyenjezere manambalawo chifukwa anthuwo ngochuluka. Manambalawo achuluke olandira. Ndikufuna kuthokoza chifukwa cha ichi, koma mmene mukupitiriza kutipatsa chimanga, ine ndimati chachikulu tilimbikire kulimaku, chifukwa ndiye tidzipeza zosowa zathu kumeneko. Komanso anthu amene wakalima afuna kukagulitsa katundu wawoyi kwa misewu ndiye yavuta. Ku Blantyre kuno misewu chipangireni ma mvula zamphamvu zija, misewu inawonongeka. Ndiye tikupempha kuti ma district council kumene kuli ma grader alamule anthu athu kuti grader zimenezo zisakhale parked, asazisunge, koma atithandizire kukonza misewu kuti anthuwa adziyenda moyera akamapita ku misika. Bwana, ndikufuna nditchule ichi, chakhala chili kumtima nthawi, ndinalibe mpata. Tinali ndi mfumu inzathu, lero munayikweza kukhala senior, koma asanakhale senior anadwala mbali imodzi ndi kufa, koma munalamula kukapanga rent chipinda kukachere physiotherapy, kumene anakhala mwina sabata 3, koma panali improvement yayikulu. Poyamba sankatha kuyenda, koma tsopano munaona tsiku lija akuyenda. Ndimafuna muzidziwa kuti ntchito zachifundo zimene mukuchitazi timaona ndipo tikunyadira. Potsiriza penipeni, pomaliza penipeni, ndipemphe kulunzu. Bwana, kulunzu tili ndi police unit, koma dera lake lalikulu, mpaka Lilangi police unit ija akuyang'anira omwewo, Akwedi police unit akuyang'anira omwewo. Kuli dera lalikulu kumene kujako. Bwana, ndikufuna ndipemphe, ndinachitira muja kubango kuwapemphera anzanga Machinjiri kuti police unit yawo, bwana, ikhale police station. Bwana, ndizotheka chifukwa nyumba mukumangira polisi zija kumene kunso anayamba kumanga, kungofuna kumalizitsa. Ziliko nyumba, bwana, zogona mapolisi, zongofuna amalize. Bwana, Ndikuyamikeni kuti mwafika. Mayankho ena ndi amene mukuwaona pompawa. Mwina musadandaule kwambiri ndi mawu amenewa. Ndakulandirani ndi manja awiri. Masukani bwana. Thank you. M'manja mwachifumu, m'manja mwachifumu, m'manja mwa ufumu. Zikomo kwambiri, Senior Kapeni, chifukwa chowalandira bwana pamalo pano. Takumvani akupole. Zikomo kwambiri mubasi, zikomo kwambiri mubasi, zikomo kwambiri. Nthawi ino bwana tifuna tionereko magule pang'ono, tiafunse anzathu a Mitundu Chisamba kuti mufike pa stage-po mutipatseko nyimbo ziwiri, imodzi. Mukamaliza inuyo achisamba, ndipemphe ma Born Free kuti mukonzeke. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri anzathu a Mitundu, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, takunyadirani, zikomo kwambiri. Bwana President, nthawi ino ndimati mundilole ndiwayitane olemekezeka amene ali Deputy President wa chipani cha Malawi Congress Party, Mayi Abida Mia, kuti akulandireninso pamalo pano. Kwacha! Wathu ndani? Ndetitani? Abale anga, ndetitani? Ulemu wanu, Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Ulemu wanu, Mai Monica Chakwera. Mai wathu okondedwa. A SG ndi ma NEC members onse aku region ndi aku district, nduna zonse muli pano, ulemu wanu ma shadow MP, a T/A Kapeni ndi mafumu onse amene ali pano, amayi ndi abambo, moni nonse. Your Excellency President wathu okondedwa, amene pa 16 September pano mupitiriza kuyendetsa dziko, ifo kuno ku Blantyre bwana timakukondani. Blantyre maiona, Your Excellency, mtendere uli posepose. Maona nokha, President, maiona bwanji Blantyre? Bwana, mumatikumbutsa kuti tonse ndife Amalawi ndiponso tikondane osaona mtundu wa munthu. Bwana, mdziko muno munali mavuto osiyanasiyana a COVID, ma cyclone, cholera. Taona chikondi chanu bwana, munayendera okhudzidwa onse kulikonse kwathandiza ndi zinthu zosiyanasiyana. Your Excellency, zitukuko magawa zigawo zonse za Malawi, ife kuno dzanja lanu latifikira. Taona manyumba a polisi, zipatala, ma school block, misewu paliponse, madzi, Your Excellency, ma ITC centers, ulimi othirira. Tikuti zikomo, Your Excellency. Your Excellency, aphunzitsi, manesi ndi apolisi mwapanga promote. Your Excellency, tikuti zikomo, Your Excellency. Amavutika nthawi yayitali. Aphunzitsi akakwezedwa ndekuti ana athu akasangalala osaphunzira bwinobwino. Your Excellency, tikuthokoza. Pali zabwino zambiri mwatipangira, Your Excellency. Ife tagwirizana kuti pa 16 September tikakuvoterani, Your Excellency. Ndiponso mawina kale, Your Excellency, ntimamalo ife tigwira ntchito. Your Excellency, msonkhano si wanga. Zikomo kwambiri, Your Excellency, ndathokoza. Zikomo kwambiri, bwana President. Tifuna tikuthokozeni kwambiri kuti chipani chimene chili ndi ma deputies achizimayi ndi chipani chimodzi m'Malawi muno, chipani cha Malawi Congress Party. Bwana, mmalimbikitsa kuona kuti azimayi akukhala m'maudindo. Tifuna tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha chimenechi. Nthawi ino, bwana, tikhala tikupitirira ndi zoyankhulayankhula, ndipo nthawi ino ndimafuna ndipemphe wolemekezeka a campaign director a chipani cha Malawi Congress Party, wolemekezeka bambo Moses Kunkuyu, kuti abwere atiyankhule. Zikomo kwambiri, bwana. Dzanja mwamba, dzanja mwamba. Kwacha, kwacha! Ife wathu ndani? Tidziloza kumene ali wathuyo. Wathu ndani? Wathu ni ndani? Ulemu wanu, a President wathu wa chipani chathu chokondedwa cha Malawi Congress. Ulemu amayi wathu, Mayi Monica Chakwera, First Lady. Ulemu a Senior Chief Kapeni komanso mafumu onse, a Secretary General ndi akuluakulu onse, mulandire ulemu wanu. A President, ife kuchokera ku directorate yanu ya campaign tikukumbukira kuti padzana munakhazikitsa campaign komanso kupanga launch manifesto yanu. Nde I remember pa tsiku limenelo kunena zakuti, "President Lazarus Chakwera, ndinu munthu wabwino kwambiri." I refer to you as a good man. Nde timadikirira kuti u good man umeneyo tionenso m'masiku 60 amenewa a campaign. A President, tatsala ndi wiki imodzi kuti timalize campaign. Mu nthawi imene takhala mu campaign iyi, sitidamve anthu akugendana nkumenyana. A President, zinatengera kukhala ndi mtsogoleri amene ni munthu wabwino. Nthawi imeneyi sitinaone anthu akuchotserana mbendera. Zinatengera kukhala ndi president wabwino. Komanso inuyo, si nthawi yokhayi, mukumaliza zaka 5 zoyamba, sitidakumveni mukutukwana munthu. Kutereku mafumu alapawa, azibusa alukuwa akumakuyang'anani kumati, "Kodi inuyo basi kutereku, that is you? Kutukwana ayi, kuyankha zotukwanidwa ayi." Ndi akumadzifunsa, "What sort of a president tikufunanso? President wa mtundu wanji?" Kutereku kafukufuku a President wamkulu kwambiri, kafukufuku woona ku Malawi kuno ngokuti chipani chachikulu kwambiri mdziko lino, kafukufuku woona ngoti ncha Malawi Congress. Kafukufuku woona ndiokuti mdziko muno presidential candidate amene ali appealing, wokondedwa ndi anthu, ndi Lazarus Chakwera. Kafukufuku oona ndi wakuti president amene watenga running mate amene apambane naye chisankho ndi inuyo, running mate wake Vitumbiko Mumba. Tsono zimene mutapangire dziko la Malawi, ifeyo mwatifotokozera, koma President, tikuyamba kuyang'ana kuti kodi chifukwa chani tisabwerere kumbuyo? Ana a Israeli akuchoka ku Igupto adayamba wena kumafuna obwerera. Nkhani yake kuwafunsa, ati timadya mavembe. Alipo angakhute mmavembe? Koma anawo adayang'anabe chitsogolo, ulendo wa ku Kenani. Zonse sizimaoneka bwino mmene amalakalakira, koma adawuyambabe wakutsogolo. Ife, a President, tikayang'ana misewu ija mwalima, tikuti nkhale zitavuta, koma maso athu kutsogolo, sitikubwerera mbuyo. A President, tikaona magetsi amene mwatipatsa mdziko muno, ndikukumbukira kampani ina imene alipo yomapikula magetsi nkumagulitsa kwa Amalawi modula. Tikakumbukira zimenezi tikuti bola kumapita kutsogolo, ifeyo tiyendabe ndi inu. Anthu akhungu la chialubino nkutheka wena sadapepezedwe pokhala, koma tikakumbukira 190 ataphedwa, nkumati alero mwamangira nyumba, akumati bola kumapita chitsogolo. Mafumuwa akakumbukira kuti tsopano mukuwakweza mwa mtundu umenewu, nkukumbukira kumbuyo, akumati bola tidzipita kutsogolo. Azibusawa nkumakumbukiridwa atenge ngongole, akuti bola kumapita chitsogolo. Apolisi amati alonjezedwa pokhala pabwino, koma lero mwamangira nyumba zikuthamangira 5000 tsopano, akuti ngakhale zisadakwane zonse, koma bwanji tidziyendabe chitsogolo? So ifeyo, a President, tagwirizana kuti sabata ikubwerayo pa 16 September, chimene tiyipange ndi zoyang'ana chitsogolo basi. Kutere kumtawuni muno, mukapita ku Chilomoni, mukawafunsa a Josh ndi anthu awo, akuza msewu uja munawamangira uja, anthu aku Chilomoni akuti bola tidzipita kutsogolo. Mukaona mwenja noli akundilandewo, akaona msewu wawo akapita ku Makhetha uja, akuti bola ife tidzipita kutsogolo. Mukamfunsa Babu Khamisa, akayang'ana ofisi ya DC ku Thyolo, akuti bola kumapita chitsogolo. Mukamfunsa Selube uku kuzochingwangwa ndi afumu achirobwe, mafumu awo akaona msewu wochokera ku Stella Maris kudzatulukira pa Living Waters, Akuti bola kumapita chitsogolo. Tonsefe tili ndi choloza chokuti ifeyo bola tizipita kutsogolo. A President, sitinafike kukenani, koma ulendo utauyamba 16 September tiyendabe ndi munthu wabwino. Munthu wabwino wake ndi inuyo, a President. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri mubasi, zikomo kwambiri amulalo tonse, zikomo kwambiri, takunyadirani, zikomo kwambiri bwana. Nthawi ino tikhala tikupitirirabe ndi zoyankhulayankhula. Nthawi ino tikufuna amene ali Chief Executive wa chipani cha Malawi Congress Party, Bulldozer, wolemekezeka Honorable Richard Chimwendo Banda, kuti abwere pano agwire ntchito. Zikomo kwambiri bwana, zikomo kwambiri. Blantyre moto moto, Blantyre moto moto. Tamuuze neba kuti wakwiya ndi mfiti. Zikomo kwambiri. Aliyense dzanja mwamba, dzanja mwamba, dzanja la Chakwera. Afana molalo muli bo, koma tsopano molalo yomwe ichepese pang'ono kuti zimveke. Aliyense dzanja mwamba, kwacha kwacha! Dr. Chakwera, Dr. Chakwera, wathu ndani? Wathu ndani? Ndipo pa 16 tikatani ifeyo? Pa 16 tikatani ifeyo? Ulemu waukulu inu a State President a dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makafe Chakwera, amenenso muli presidential candidate wowinawina pa 16 September wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu masteni, timakunyadirani. Mayi wa fuko, Mayi Monica Chakwera, mulandire ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa ma NEC members anzanga onse amene muli pano. Choyamba, nduna za boma, Avera Kantukule, Ezekiel Ching'oma, takuonani pano, Owen Chomanika, the Right Honorable Abida Mia, the Deputy President of Malawi Congress Party, a Moses Kunkuyu, a Deus Gumba, mulandire ulemu wanu nonse. A Regional Chairman Bambo Peter Simbi, ma district chairman athu onse atatu muno, Blantyre Rural, Blantyre City, that is Blantyre District, komanso Limbe, mulandire ulemu wanu. Mwachidule bwana, anthu onse achipani alandire ulemu. Senior Chief Kapeni amene mwalandira bwana pano, ma T/A nonse, ma senior chief nonse, magrupu onse, mulandire ulemu wanu. Ulemu ma supporters omvotera Chakwera, azimayi nonse, azibambo nonse, ulemu wanu. Mwakonzeka pa 16? Ngati mwakonzeka, dzanja mwamba, dzanja mwamba. Bwana President, imene imati 11 o'clock pamene tinasonkhana ndi achinyamata, patakwana anthu 23,000, 23,000 achinyamata, kuyamba kumatcha ku BAT ground kuzafika pa Shoprite, anthu osadula, ponse pali achinyamata akumatcha kuti Chakwera, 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 Chakwera. Bwana President, mbuyomo anthu ankaona ngati Blantyre nkuchipinda kwa kachipani kena, koma tikufuna tiawuze, Chakwera alibe malire. Chakwera amalowa paliponse. Muyesera kumaka, koma sizitani kodi? Sizitheka. Mubwere pano, simudzapeza anthu ngati awa. Amolalo, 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 nakupemphani mukhale chete. Muyesera kumaka, mubwera pano. Koma sizitheka. Mulondola paliponse wapita Chakwera, koma sizitani kodi? Sizitheka. Chandikomera bwana, akumati kufika pamalo oti mwamangapo msewu watala, iwowo zaka 14, Bingu zaka 8, Peter zaka 6, pamodzi 14, misewu imeneyo osayimanga, koma iwo nkuyimapo, nkufika pamene ayimapo nkumanyoza Chakwera, pamene msewuwo wamanga ndi ndani kodi? Chakwera. Ndakumati palibe chimene Chakwera wakuchitirani, wina nkudzako noneza kuti mungopatulako msewu okhawo. Bwana, ine ndifuna ndinene pano zinthu zingapo, ndigwira ntchito zingapo, koma choyamba ndifuna ndinene zifukwa zimene Amalawi takonzeka. Kwa inenso nkakuvoterani, mtundu wanga ukakuvoterani, kumene ndinakwatira ku Thyolo akakuvoterani, paliponse akakuvoterani, aliyense akakuvoterani. Koma ndikufuna ndinene zifukwa zokwanira. Zifukwazo ndiziyambira chigawo chino chakumwera, ndiyambira pakhomo penipeni papita Mutharika, kuti stadium imene anakanika kumanga, mwamanga ndinu, Your Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Bwana President, ofesi yapamwamba Malawi yonse ino ya DC ya polipoli yokongola imene DPP inakanika kumanga ku Thyolo, mwamanga ndinu aChakwera. Mu ulamuliro wawo, boma lonse la Thyolo sanamange nyumba ya polisi olo imodzi, kuyambira ku Masambanjati mpaka na ku Luchenza, pamene inu mulamuliro wanu mwamanga nyumba 50 ku Thyolo pa Luchenza pokha, Your Excellency. Mfukwa chake akabambe anadzanena kuti iyayi, DPP ya Bingu ndi DPP ya Peter njotani kodi? Yosiyana. Pokhapo mgwirizane nawo akabambe, chifukwa anthu akuthyolo alipo ambiri pano, palibe chimene angaloze mu nthawi ya Peter Mutharika chimene anthu akuthyolo anatani kodi? Anachionapo ndi maso awo. Bwana, ndibwere muno mu Blantyre mosunga nthawi. Kunkuyu amakhala ngati akuonera notsi zangazi. Paselipa mudandituma, anthu akumanja amasowa msewu watala, ndinadzapanga launch pompa msewu watala. Bwana, munandituma ineyo kuti ndibwere paKanjedza, 16 km road, mwamanga ndinuyo, Your Excellency Dr Lazarus Chakwera. Munandituma bwana, ndipite ku Chilobwe, kuyambira ku Stella Maris kumakwera mtunda, msewu watala umene uja mwamanga ndinuyo aChakwera. Bwana, ndipite ku Ndilande, Makhetha Ndilande Road, mwamanga ndinuyo aChakwera. Ndipite ku Chilomoni, msewu uja mumanga ndinuyo aChakwera. Ndiye mbuyo mosemo enawo amatani? Enawo amapanga chiyani? Ndiye inuyo ngati mwamanga misewu 5 muno mBlantyre, chingakanike ndi chani kumalizitsa misewu yatsalayi? Your Excellency, kunoko mwapanga zambiri: building yayikulu ya polisi yokongola pachichiri pomwepo, mukamakwera mtunda, ofesi zokongola. Mwapanga zitukuko zooneka ndi maso, kuphatikiza zija amanena senior chief kapeni. Mulungu yekha azikudalitsani. Nditsetsereke kuzomba, stadium amakanika kumanga ija, mwamanga ndinuyo aChakwera. Nditsetsereke komweko, misewu yatala yakuzomba yonse ija amakanika kumanga DPP, mwamanga ndinuyo aChakwera. Ndipite pa Balaka, msewu wa Msipe uja wochoka pa Msipe kufika mpaka na Balaka umene sumamangidwa, mwamanga ndinuyo aChakwera. Ndibwerere ku Lilangwe, msewu wa Lilangwe Chingale Road umene umakanika kumanga, mwamanga ndinuyo aChakwera. Ndifike pa Mangochi, pa Mangochi ofesi, misewu yonse yatala ku Mangochi mwamanga ndinuyo aChakwera. Pa Cape Maclear Road mwamanga ndinuyo aChakwera. Chipatala cha Makanjira mwamanga ndinuyo aChakwera. Anali kuti? Anali kuti? Anali kuti nthawi yonseyi? Kwacha! Tamverana nyamata inu, mverana nyamata inu, tikunena kuti zikomo kwambiri anyamata inu. Bwana, ineyo munandipatsa unduna wa local government, mutu mwangamu sindingaonere, ndimangotchula zitukuko, chifukwa dzuwa salozerana, dzuwa limaoneka lokha. Inuyo paliponse ndikapita ku Nsanje, chitukuko cha njanji. Ndipite kaya nyumba za polisi pa Chikwawa, mamanga. Ndipite kaya konkuno, nyumba za polisi pa Mount President, mamanga. Ku Bangwe, mamanga. Kundilande, mamanga. Pachichiri pompo pamtundapa, mamanga. Paliponse nyumba za polisi, paliponse mwamanga. Your Excellency, munganditchulire boma liti imene silingatchule pa Balaka? Misewu imakanika ija yapa Balaka, yapa town, mwamanga. Ndili kunoko tu chigawo chakumwera, sindinapite chigawo chapakati, nanga chigawo chakumpoto? Your Excellency, tikamati ndinu mashini achitukuko, tikunena zoona, zooneka ni maso. Kwacha! Pali chinthu chimodzi, anyamata amolalo, please khalani chete. Molalo ndikuifuna, koma this is very important. Pali chinthu chimodzi chimene ndikufuna ndinene pano. There is something unique ndi leadership yanu, bwana. Mapurezidenti amasankhidwa mbuyomu amakonda kwawo kumene iwo amachokera, pamene inuyo mmanena kuti ndimtenge Malawi ngati ndani kodi Malawi. Chitukuko paliponse, kuKalonga kuli nyumba za polisi, kupiyana kuChitipa, ku Mount Meru msewu wawo M1 road, kuja kuLumbadzi msewu, kuja ku M5 Balaka, kukafika mpakana kuja ku Nkhata Bay, kwakaphatenga mpakana Nkhotakota, konse kuli misewu. Mumagawa chitukuko mosayang'anira kumene inu mmatani kodi mmachokera. Your Excellency, ndinu katundu weniweni wa chitukuko. Ndinanena dzana, mumachita zija amati mzimayi akakhala atapereka mapasa azigona chotani kodi chogadama. Uyu ayamweko, uyuso atani kodi ayamweko. Bwana, ine ndingathe kuyankhula za ulimi. Ineyo amanena aja a senior chief kapeni kuti irrigation scheme yayamba chifukwa cha NEEF. Zikoma kwambiri. Kudzafika lero mwapereka ngongole kwa Amalawi oposa 300,000, 300,000. Muja munkati ndidzapereka mwayi wa ntchito, anthu ayena ankaona ngati ntchito ya muofesi yonyamula CV nkukafunsira. Imene ija ndi ntchito, tithokoze, koma pali ntchito imene munthu payekha amagwira kuti moyo wake udzipita pachani kodi patsogolo. 300,000 Malawians amene alandira ngongole, amene wowo pawokha athandizidwa kuyamba mpamba. Koma inu mwatidabwitsa, mwanena kuti no, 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 300,000 Malawians akuchepa, NEEF ndiyitsegule ikhale tsopano banki kuti Amalawi onse athandizike. Your Excellency, Mulungu adzikudalitsani. Pa chimene chichitike tsopano, ngati 300,000 anathandizika panopa, tsopano chichitike tizingopita anthu ku NEEF nkukatenga ngongole za ulimi. Malo mwa matumba 2, anthu achitenga matumba 15, 20 nkumakalima, akhale nchakudya chokwanira, china agulitseko, moyo nkumapita pachani kodi patsogolo. Mulungu yekha adzikudalitsani, bwana. Nkuthokozeni ku ulimi komweko, mwayambitsa ulimi wa mthirira, mwapereka ndalama 99 billion kuti mthirira akhale paliponse, mthane ndi njala. Ku ulimi komweko mwatukula alimi kagulidwe ka mbewu. DPP mene imagula mbewu imagula mwakuba, soya 100 kwacha, nandolo 50 kwacha, anthu nkumalima, miyoyo osapita pachani kodi patsogolo. Vuto ndi chilala kuti anthu sanakolole, koma anthu awana akakolola, bwana, miyoyo yawo inakapita pachani kodi patsogolo. Fodya amene nthawi ya DPP amagulidwa masenti. Bwana, pali zifukwa zambiri zimene Amalawi akupatsireni voti, ndipo voti imene mupeze inu, voti yapamwamba. Ndilibe nthawi ndikambeza maphunziro. Bwana, maphunziro munanena mwana asaphunzire pamtengo. Right now, Your Excellency, you are building over 11,000 classroom blocks across the country. That's not a mean achievement. Mwana asaphunzire pamtengo. Mukugula madeski kuyika m'makalasi, mukupanga promote aphunzitsi 39,000, mwalemba dzanadzanali aphunzitsi oposa 20,000. Komweko tikapita ku university kumene anyamatawo akuchokera, DPP imalipira fees wa ana, bwana, about 7000. Ikamalipira 7000, amatsalako anthu over 21,000. Then ana amphawi amasowa pogwira. Mutabwera mwati, "No, this is enough, ndikufuna kuti ndilipirire mwana aliyense wa ku public university." Lero ana oposa 33,000 akulandira fees yochokera kwa inu. Mulungu yekha azikudalitsani. Apart from that, Your Excellency, mukuthandiza welfare, over ana 27,000 akulandira 560,000 kwacha. Eyiye, Mulungu yekha azikudalitsani. Ndikambe za umoyo, mwamanga ma health post ambirimbiri, over 240 health post. Koma chimene mwafika poonetsa kuti ndinu pangolini weniweni, mwamanga chipatala cha kansa ku Lilongwe. Mbuyomo munthu akadwala kansa Amapita ku India ndi ku South Africa anthu ana olemera komanso anthu andale. Lero mukuti ine ngati Chakwera, ngati m'busa wokonda Amalawi, ndikufuna wina aliyense adzilandira thandizo konkuno. Chipatala chimene ena chinakanika kwambiri. Bwana, ndingathe kutchula any sector in this country. Misewu ndija ndakamba paliponse. You are indeed a pangolin. Pangolin weniweni amene Amalawi timuvotere pa 16 September ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Your Excellency, ndimafuna ndikambepo chinthu chimodzi. Ena amandinena, "Chimwendo, Chimwendo, umayankhula kwambiri za anthu achialubino." The Bible says the truth shall set people free. And ichocho nchoonadi. Nthawi ya ulamuliro wa DPP anamwalira anthu 189 kuchoka mu chaka cha 2017 mpaka na 2020. Anthu akhungu la chani kodi? La chialubino. Lero mutangotenga mpando inuyo, palibe wachialubino amene watani kodi? Wamwalira. Izizi olo mundinene musandinene, koma ndizotani? Zoona. Koma above that, bwana, taona ku polisi anthu achialubino akulembedwa ntchito. Above that, taona inuyo bwana mukusankha ma presidential advisors anthu achialubino. Above that, mpaka na members of parliament pano alipo. Stephen Burgess ali kuti? Tabwera, Stephen Burgess. Your Excellency, Stephen Burgess ali mu National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party. Stephen Burgess ndi shadow MP wa chipani, ndipo akhalapo ma MP awiri akhungu la chani kodi? La chialubino. This is an example on how Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, apart from protecting persons with albinism, he is empowering them, akuwapatsa tsogolo. Kunchinji tinaona mwamanga nyumba za anthu achialubino mujamanena Moses Kunkuyu. Izizi Mulungu adzikudalitsani, bwana. Wina afune asafune, ndinu mtetezi wa anthu achialubino. Izizi palibe angachotse, mwateteza anthu. Kakhale pasi, Stephen. Koma zonsezi ndanenazi chifukwa choti munadzuka tsiku lina ndikukapatsa voti Achakwera. Zonse achita Achakwera mdziko la Malawi, zimene akuchita Achakwera mdziko la Malawi, zikutheka chifukwa inuyo simunanene kuti kwathu nkuthyolo, kwathu nkudowa, kwathu ndi kumzimba. You decided one day, "Ndikavotere Achakwera." You gave Dr. Lazarus McCarthy Chakwera your vote. Voti imeneyo ndi imene yateteza anthu achialubino. Voti imeneyo ndi imene yomanga misewu. Voti imeneyo ndi imene kupereka fees kwa ana. Inuyo tsogolo lanu, tsogolo la ana anu lili mwa uyo Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Your Excellency, ndimalize section imeneyi. Pali chimodzi mwachichita, bwana. Ichichi mwaonetsa kuti munthu amakhala mphatso yochokera kwa Mulungu kwa ifeyo. Tayiona uniting Malawians, bwana. Mapurezidenti enawo amakhala patron wa mtundu umodzi. Inuyo munakana kuti sindikhala patron wa Achewa, ndichita embrace Amalawi onse. Alomwe amayang'ana inu, Atumbuka amayang'ana inu, Asena amayang'ana inu, Amang'anja amayang'ana inu, Ankhonde amayang'ana inu, ndingoti mtundu wonse wa Malawi timayang'ana inu. Dzana dzulo munali ku Mshangano, sabata yatha munali kuja ku Mthetho, sabata inayo munali kuja kukulamba, kenako chiwanja cha Yawo. Alomwenso akakuyitanani mupitako, chifukwa ndinu amene mmadziona kuti dziko lonse limodzi. Mapurezidenti enawo anakanika, koma inu nokha ndinu president wokonda dziko la Malawi. Bwana, ndisati kuyankhula kwakoma, ndili nako kantchito kochepa kwambiri. Mundilole, sindikutengerani nthawi. Ndipemphe makandidate onse a MCP muno Blantyre, tabwerani kutsogolo kuno mwachangu. Kwacha kwacha! Kodi a information muli nawo microphone a roving oyenda? Zitheka nimati adzitchule dzina pamaso pa bwana. Ngati sizitheka, mudzibwera kuno kutchula dzina lanu nkupita uku kumene mukuyimira inuyo ngati pangolini wachakwera kumeneko. Mubwere apa, mutchule apa nkumapita. Yambani aselube, mutembenuke, mudzipita uko. Zikomo. Zikomo kwambiri. Kwacha! Dzina langa bwana ndine Selube Chisanga, ndikuyimira kuno moti pano pamene ndili pano bwana ndili pa home Arsenal pakwawo Soche Zingwangwa. Zikomo kwambiri. Kwacha! Ulemu wanu, Your Excellency, ndine Charles Joshi, ndikuyimira Chilomoni Kabula Nancholi Ward. Constituency. Thank you. Chipakela mwamba, chipakela mwamba. Kwacha! Dzina langa ndine Enala Shawa, ndikuyimira ku Blantyre City Chichiri Misesa. Zikomo. Kwacha! Dzina langa ndi Jimmy Lambert, ndikuyimira Blantyre North East constituency. Kwacha! Dzina langa ndine Julius Golden Zaongo Lungu, ndikuyimira ku Chigumula BCA Hills Club Banana. Kwacha! Kwacha! Dzina langa ndine Amon Mbwana, ndikuyimira Michiru Chirimba constituency. Thank you, Your Excellency. Kwacha! Wathu ndani? Dzina langa ndine Andrew Juma Chisawa, kuyimira Nkolokoti Ndirande Matope constituency. Kwacha! Dzina langa ndine Kingsley Mponda, ndikuyimira Blantyre City South Lunzu constituency. Zikomo. Kwacha! Kwacha! Ine Kelita Morini Kanyandula, ndikuyimira ku Mapanga Mpingwi Z constituency. Kwacha! Kwacha! Ine ndi Isaac Gross Namangale, ndikuyimira Vumbwe Masenjere constituency ku Thyolo. Wathu ndani? Wathu ndani? Ndipo tikatani? Ine Nolia Kachale, MP osuzumira Ndirande Malabada Nyambadwe constituency. Zikomo, Your Excellency. Kwacha! Kwacha! Wathu ndani? Wathu ndani? Pa 16 September tukapanga chani? Zikomo kwambiri, Your Excellency. Ine Susan Kachione kuchokera ku Chiradzulu Nyungwi. Boma ndi lomweli. Kwacha! Kwacha! Ine ndine Happy Chirwa kuchokera ku Blantyre South West constituency. Zikomo. Kwacha! Kwacha! Wathu ndani? Boma ndiliti? Boma ndiliti? Ine ndi Harrison Changamire, ndikuyimira Mbayani Musa Magasa constituency. Zikomo. Kwacha! Kwacha! Wathu ndani? Wathu ndani? Nanga tonsefe? Your Excellency, dzina langa ndine Paul Muhone, ndikuyimira Blantyre South East constituency. Zikomo. Kwacha! Kwacha! Wathu ndani? Your Excellency, ine ndi Josiah Mayani, phungu wanu wa ku Blantyre North kwa Chigalu kwa Lundu. Kwacha! Kwacha! Wathu ndani? Wathu ndani? Tikavotera ndani? Moseriwa. Ndisanakuuzeni dzina langa, ambiri mukuidziwa apo, eh? Ndine ndani? Zikomo kwambiri. Kucheza amanditchula Pangolini, eti? Wa Pangolini wamkuluyo, eh, ndene Pangolini 2, Pangolini 1 ali apo. Kwacha! Choyambirira tipereke ulemu kwa president amene apitirize udindo pa 16 September, eti? Komanso ulemu kwa Masteni, eti? Amatikonda tonse. Masteni olo kwayambira 12 koloko usiku amakuyankha. Kwacha! Bwana, ineyo ndangoyima papa 1 minute. Funa ndingokuthokozani pa zitukuko zomwe mwatipangira ku Thyolo, ku Mulanje ndi ku Phalombe. Inuyo bwana, ifeyo anthu aku Thyolo, aku Mulanje, aku Phalombe, memo wa 2020 sitinasonkhe nawo. Koma inuyo zimenezo munalibe nazo ntchito. Mwatipasa zitukuko zomwe ifeyo ku Thyolo zatani, zatithandiza. Komanso kutachitika cyclone, bwana wanasiya ntchito zawo zonse kupita ku Phalombe, anakhalako 2 weeks kuthandiza anthu. Kuti tsono munthu akukuthandiza iwe sunamuthandize, si munthu wabwino ameneyo? Kodi wabwino ngati Chakwera ndingampeze kuti? Bwana, mavoti amene munapeza inu 2020 ku Thyolo, ku Mulanje, Phalombe ndi Chiradzulu, panopo mupeza mavoti migoli migolo migolo. Komanso mmene anthu nawo amakamba za zitukuko za ku Thyolo, anayiwala pa Thyolo pa Conforzi a president wakutimangira sukulu ya primary ya double story yoti sinambe yachitikapo. Komanso ku Luchenza, kwacha, komanso ku Luchenza kuli bridge inaduka, through CDF bwanawa anapereka 79 million, school bridge yamba kutani, yamangidwa. Though MP wakumeneko kamanena kuti ndalama inali yake, koma manama, ndalama inachokera kwa ndani? Kwa Chakwera. Now munthu wamtundu ngati amene ndingampeze kuti? Koma bwana, 2025 tisonkha mmemo, ndiye tikasonkha mmemo tikafuna zitukuko zizibwera pompopompo. Kwacha! Mawu anga omaliza, eti ine ndikuoneka ofoera, ndiye bwana wangakhale ofoera. Zikomo kwambiri. Bwana anandiuza kuti, "Chimwendo, ukapanda kundipatsa 1 minute," fanamwika kumapeto akuti zakuthyolo tikambe ife anthu akuchani kodi, akuthyolo faiwe ukamayankhula zizikhala ngati ukutani, ukunama. Amene ibabu analowa chipani cha MCP 2017 mpaka na lero sanagwedere. Bwana, ndimafuna ndikambe mawu ako. Mwina ena munamva pakatipa nanena ndine, naulula ndine kuti kubwera kafukufuku wabodza. Kafukufuku wabodza uja sizananeza, zinatuluka pamene amapangira ndimapaona, masama amasewera ndimaona, tsiku linalowa ndalama ku akaunti kwawo ndikulitaninso ndikulidziwa. Akuti kukhala pasi nkumati ayi, Peter Mutharika awina, mwauponda. Ulendo uno sizitani zimenezo kodi, sizitheka. Afana, game ndi pa ground, zokhala pa tebulo nkumapanga research zachikale zimenezo. Anthu amakavota ndi Amalawi, aliyense amadzuka kwawo ukaponya chani kodi, vote. Ndiye ndingonenapo chinthu chimodzi, muwafunse kuti amene mmafunsawo analembetsa kapena sanalembetse. Ndiulule pano, ndiulule ndisaulule, nding'alule ndisang'alule? Amene amafunsawo sanatani kodi, sanalembetse. Alemba mu ripoti mwawomo kuti timangofunsa Malawi aliyense amene timamuona kuti ndi wamkulu msinkhu. Amene akavota ndi wamkulu msinkhu kapena amene analembetsa? Mwauponda, mwauponda, mwatchera kumwezi nkhanga zatani kodi, zaona. Namba 2, bwana, ndinayiwala, anabwera wina civil servant apa. Achimwendo, nchifukwa chani mukumayiwala? Koyamba mu ulamuliro wa Chakwera, ma civil servant tonse kuyambira ma driver atikweza tonse. 2, civil servant aliyense wayikidwa pa MASM kuti akadwala azitani kodi, azithandizidwa. Ndinayiwala, achita kudzandikumbutsa ma civil servant iwo. Komanso akuti ku university kuja sinatsekedwepo university. Akuti iniyo mukamalamulira, ana akakweza akapanga kozi ya zaka 4, akuti akumamaliza zaka zingati kodi? 4. Akuti nthawi yapita Ali Minister of Higher Education kunali ma strike, ali President kunali ma strike. Mwana kozi ya zaka 4 amatenga zaka 7 asanatani kodi asanamalize. Kungobwera inuyo bwana ndi deal. Pomaliza bwana, ambiri apa ndi achinyamata. Bwana, inuyo mwapanga china chake in the record of the young people. Uyo Engineer Vitumbiko Mumba, Your Excellency, Mulungu azikudalitsani potipatsa Engineer Vitumbiko Mumba. Achinyamata ambiri amafuna mnyamata anzawo adzimufunsa, adziyankhulana nawo. Tamverani anyamata inu. Mverani anyamata inu. Achinyamata akufuna munthu adziyankhulana nawo. Every day Engineer Vitumbiko Mumba akuchita interact ndi achinyamata. Apeza wena abisa shuga, akuti shuga adule, Chakwera azinyozedwa. Shuga afike 7000, Chakwera azitani kodi? Azinyozedwa. Engineer Vitumbiko Mumba akubwera kukagangula kumene kuja, shuga ndikutsika chani kodi? Mtengo. Apita akweze simenti, akuti akakweza simenti Chakwera azitani kodi? Azinyozedwa. Engineer Vitumbiko Mumba akubwera kukonzakoza simenti nkumabwera kumatsika mtengo. Your Excellency, mwatipatsa mnyamata komanso mwaonetsera. Munatengako Sidik Mia kuno kumwera, munatengako Richard Soya kumpoto, lero mwatenganso kumpotoko mwana wakutiso kumeneko kumpoto amene ali ndi kuthekera kuthandizani ntchito kuti ntchito ipite patsogolo. Bwana, ndayankhula kwambiri, mundikhululukire, koma sindinakachitira mwina fa pano pali wanthu china mtindi cha wanthu amakamera. Tembenuzani makamera, musabise makamera, tembenuzani mwaonetse anthu mene abwerera pano pa Njamba. Kwacha kwacha! Ukadzuka mamawa, moni wake opatsana osati muli bwanji ayi, kumangoti Chakwera, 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 kugwirana dzanja, Chakwera, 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 Chakwera. Nyani samulekera chani kodi munda. Tsono ubwino wa Chakwera, kumwera kuno akunkonda, chigawo chapakati akunkonda, ku Eastern Region akunkonda, kumpoto akunkonda. Chakwera ngwatonse, Chakwera ngwa wina aliyense. Bwana, nsati kuyankhula kwakoma ni mawu amenewa. Ine ngati CEO, Chief Executive Officer, Secretary General wa chipani chachikulu ichi, ndikupempheni modzichepetsa bwana kuti mutiyankhule pano pa Njamba Freedom Park, koma inuyo mwawina kale pa 16 September 2025. Ambuye akudalitseni, Your Excellency. Zikomo. Ziko. Zikomo, zikomo, zikomo. Aye. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Abida Mia, Second Deputy President of the Malawi Congress Party and Minister of Water and Sanitation, Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, Unit and Culture, all the members of the National Executive Committee here present, all the Cabinet and Deputy Ministers here present, Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the South, and all the members of the Regional Committee here present, Senior Chief Kapeni and all the traditional leaders here present, Sheikh Abdul Aziz Smart, officiating clergy and all the religious leaders here present, alendo nonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, akupolenso mulipo. MUBAS, KUHeS, MUST. All right. Dikirani. Kwacha. Kwacha. Moni nonse. Eh, koma njamba ndiye yakungatu lero ana. Nikamati game iyi ni wadya mtoliro, size yake ni imeneyo. Koma mafana aku Blantyre mulipo? Mulipo tsono? Ndiye tingoyerekeza kuti tsono lili mkalasi. Ndiye tisanayambe kalasi yathu ya lero, tiyambe tayitana register, chifukwa mwina wina atha kumayesa kuti fanzi ili panoyi yachoka ku Central Region. Ndiye ndikakutchulani dzina, ngati mulipo pano muziyankha mokweza kuti present. Mwakonzeka? Ndirande, Chirobwe, Nkolokosa, Chilomoni, Naperi, Limbi, Chitawira, Ubangwe, MUBAS, Blantyre yonse. Amayi ndi abambo, lero panjamba pano pa Freedom Park pano ndikufuna timvane, timvetsetse, timvemvemvemve za nkhani ya economic freedom, kapena kuti zakayendetsedwe kachuma kuti moyo wanu ngati Amalawi upite patsogolo. Pamene mulipo, ngati mukufuna kudziwa kuti ndani angakuyendetsereni bwino chuma cha dziko, muyang'ane zinthu zitatu izi. Nati zinthu zingati? Choyamba, ngati mukufuna chuma chanu chikonzedwe, muyang'ane ngati munthu ali ndi pulani yoti mukhale nchakudya chokwanira ndi ndani, chifukwa tikamakamba nkhani ya chuma, chuma chofunikira choyamba pa khomo nchakudya. Ndiye mdziko moti chakudya chambiri chawonongeka ni madzi komanso chapsa ni dzuwa m'minda, Chomwe chikufunika ndi pulani ya serious kuti anthu mulimbe mtima kuti ngati ngozi yachitika kuminda simufa ndi njala. Ndiye ine pulani yanga yoyamba ndiyoti chiyambire mu Okutobala chaka chatha ndakhala ndikugawa matumba achimanga ndi mpunga kwa mabanja omwe minda yawo sinachite bwino. Nonse amene pakhomo panu chakudya chimenechi sichinafike kapena chinafika, kwa inu amene chifukwa ena amanyamula bagi la chimanga koma akupita kukatukwana, koma ngati chimangacho chinafika, pulezidenti wanu ndi ineyo. Pulani yanga yachiwiri ndi kulimbikitsa ulimi wa mthirira olo nyengo ya mvula isanafike, oti pano alimi oposa 100,000 omwe tinawapatsa ndalama za NEEF kuti alime chakudya chokwana 400,000 metric tons pano ayamba kale kukolola. Ndiye alimi nonse amene mwapeza fetereza nkulima chakudya kudzera ndalama ya NEEF, pulezidenti wanu ndine. Pulani yanga yachitatu pa nkhani ya chakudya ndi kutsitsa mtengo wa fetereza. Ndipo pamene wena akumangonena kuti akutsitsirani mtengo wa fetereza mukawavotera, ineyo zoti nditsitsa mtengo wa fetereza ndanena kumayambiriro a chakachi, ndipo fetereza otsika mtengoyo wafika tsopano. Ndiye mtengo wa fetereza otsika ameneyu ndilengeza mawa madzulo. Ndiye nonse amene mutaguleko fetereza otsika ameneyu, pulezidenti wanu ndineyo. Ndipo tikatsitsa fetereza ameneyu, ndiye kuti mitengonso ya chakudya iyamba kutsika. Pulani ya chifolo ndiyoti tayamba kumanga nkhokwe zosungira chakudya kuti chizipezeka mosavuta. Kuluchezaku kwa Bob Kamusa uja, nkhokwe yatsopano tinamaliza kale kumanga, ndipo pulani yanga njoti nkhokwe zoterezi timange zigawo zonse kuti mvula ikagwa mwanjomba chakudya chosungiratu chizikhala pafupi ndi anthu. Izi nzomwe tikuchita chifukwa pulani yokonza chuma chanu tili nayo kale. Chachiwiri chofunika mwa mtsogoleri amene atakonze chuma chanu ndi pulani yotsitsa mitengo ya zinthu. Zotitu zinthu zakwera mtengo ndi zoti zachitika maiko onse a dziko lapansi. Nzoona zake, ndiye sikuti kuli dziko lililonse komwe sizinakwere zinthu yayi, koma nkhani njoti ndiye ngati mitengo yakwera dziko lonse lapansi, kunoku ku Malawi titani kuti moyo umenewu tiuchepetse ukali, kapena moto umenewu tiuchepetse ukali wake? Mu Africa muno muli maiko ambiri komwe zinthu zikudula koposa kuno ku Malawi, ndipo wenanso akumabwera kuno kuti adzapeze zinthu zotchipirapo. Koma ifeyo pulani yathu ndiyoti zinthu zimenezi zitsikirebe, zitsikebe, chifukwa tikulimbikitsa ma mega farms kuti zokolola zikachuluka zinthu zitsika mitengo. Nchifukwa tikulimbikitsa kumanga misewu kuti mayendedwe akakhala ofulumira chifukwa cha misewu ya makono, zinthu zitsika mitengo. Nchifukwa chake tikulimbikitsa kumanga mafakitore omwe ena anapha, kuti tikachepetsa zogula zinthu kunja chifukwa chodziwa kudzipanga tokha zinthuzo mmene tikuphunzirira ku MUBAS muja, ndiye kuti zinthu zitsika mitengo. Pamisewu paja nkadawonjezanso kuti nchifukwa chake tabweretsanso kuti njanje iyambe kugwira ntchito kumatenga katundu. Tere yafika kale pa boma la Msanje. Komanso iyi ya Nacala Corridor yayamba kale kufika ku Lilongwe mpaka na ikafika ku Chipata, chifukwa njanje imene ijanso ikukonzedwa. Komanso nchifukwa chake nasankha Vitumbiko Mumba kuti akhale vice president, chifukwatu muliso anthu ena mdziko muno amene akumakweza mitengo mwa usavage akuti ni cholinga choti agwetse Chakwera. Ndiye Vitu Mumba wayamba kale kuthana nawo anthu otelewa. Umabisa dala fetereza, umabisa dala mafuta, umabisa dala simenti ndi zina zotere, ubisa nshuga yemwe. Koma zimenezi tithana nazo, machitidwe oyipa omadana Amalawi tokhatokha. Chachitatu chofunika mwa mtsogoleri amene ati akonze chuma chanu ndi pulani yoti mupeze mpamba wopangira bizinesi. Ineyo ndagawa kale 300 billion kwacha kwa anthu a bizinesi oposa 350,000, ndipo NEEF tikuyisandutsa kukhala banki tsopano kuti enanso mupeze ndalama yopangira bizinesi. Zina zomwe titapange kuti mupeze ndalama zochulukitsira chuma chanu taziyika kale m'manifesto yathu. Mwachitsanzo, 10-10 challenge yakuti anthu 10,000 akhale 10 million kwacha yochitira business, komanso 1 million kwacha kuperekedwa kwa 1 million youth and women kuti achitire ma business, komanso Tsogolo account ya 500,000 kwacha, komanso 3 million jobs kudzera ma project investments mu ma key sectors 10 amene achulukitse zochitika za mdziko muno kuti ntchito ya zachuma ipite patsogolo. Mwachidule, ena Ali ndi malonjezo chabe, koma ine nini pulani imene idayambaso kale kuchita implement. Tamvana bana? Chifukwa sindinafune kuti ndilankhule za nkhaninkhani, koma lero niyaloza chala pa kanthu kameneka, chifukwa Chauta watikonzera zabwino kwathu kuno. Ndipo nkhani ya ulimi, nkhani ya kukopa alendo, nkhani yakuti ife tokha tikhalenso ndi mafakitale wathu athu machita manufacture zinthu zathu zathu, ndi nkhani yakuti tsopano zonse za migodi zitithandizire kukankha chitukuko chathu kuyenda mwamsanga. Zimenezi nzotheka chifukwa malamulo ake ndi mapolisi ake a zina zoterezi tayika kale m'malo. Chifukwa chake ndikunena kuti sabata lamawa pa 16 mwezi omwe unowu mukapita kukavota, chifukwa wena akhoza kungolankhula koma sanalembetse. Ine ndikulankhula ndinu amene mudalembetsa. Mukapita kokavota, dziwani zochita. Purezidenti wanu wayima pano, mukavotera nda ndiye wosalimbana ni wina amene ali mchake chisankho, ndi ufulu wake umenewo. Koma ife takhala pansi, tavomereza, tagwirizana kale, ni momwemo wani osachita ndewo ndi wena, osatukwana wina, palibe chifukwa chotero. Nimanena kuti ine pakamwa ndili napo pokhoza kuyankhira zina ndi zina, koma ndatseka mwadala. Ine mphamvu ndili nazo zoti ngakhale achinyamata wena tikhoza kuonana bwino ndi bwino ndithu. Koma nkhani ya ndewu adaniletsa kalekale Yesu tere kusindziwa nkhondo ni munthu yayi. Ndiye masankho yawa akhale masankho amtendere, akhale masankho amene tonse tikugwirizana kuti chitukuko cha dziko lathu chipite patsogolo, osabwerera mbuyo. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Nyimbo ya mtundu wathu ndithu kufika kumalechereche azochitika zonse kuno ku Njamba Freedom Park, kumene unali msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress, kumenenso unali zoyankhula zosiyanasiyana. Koma kumapetopeto, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera ayankhula ndithu ziwiri zingapo, ndipo posachedwa apa akhala akutsika pasanja pamene akuyendanso kukapereka moni kwa anthu osiyanasiyana amene anafika malo ano. Ndi mnzanga Blessings Chereuka. Watolapo chani pakuyankhula kwa mtsogoleri wa dziko lino pa msonkhano wakulu umenewu? Dr Chakwera wapempha anthu kuti amuvotere chifukwa ali ndi plani yokonzanso chuma cha dziko lino. Ananena kuti anthu akhale ochenjera kwambiri chifukwa ena akungolonjeza zambirimbiri koma alibe pulani. Kuwafunsa kuti kodi zomwe mukunenazo muzagwira pati, muzatani, muzatani, zimenezozo sakumapereka dongosolo lake. Nde Dr Chakwera atsindika kunena kuti iwowo mapulani awo anakhazikitsa kale ndipo ena ayamba kale kuonekera. Anaperekerapo zitsanzo kunena kuti kukonza chuma cha dziko lino si switch yoti umangoswicha kuti basi chuma chayamba kuyenda bwino. Mumayenera mukhale ndi dongosolo lomwe mwaliyika m'malo kuti dongosolo limenelo libereke zipatso zoti chuma chikuyenda bwino. Anakambapo nkhani ya njala, kunena kuti iwo ngati president akhala akupereka chakudya ku mawanja omwe akhudzidwa ndi njala. Imeneyo ndi pulani yongothandizira anthu omwe ali ndi njala, komano kuti vuto limene litheretu ayikanso dongosolo losiyanasiyana, monga kugawa ngongole za ulimi ku bungwe lija la boma la NEEF. Bungwe limeneli akuti padakali pano linapereka ndalama zochuluka kwambiri ku ulimi wa mthirira, ulimi wa makono. Anthu omwe analandira thandizo limeneli padakali pano akolola posachedwapa chakudya chochuluka kwambiri, ayamba kale kukolola, zomwe zithandize kuti nkhani ya njalayi tsiku lina lake idzakhala mbiri chabe kuti mdziko muno munkavuta njala. Akambapo nga dongosolo lofuna kukhazikitsa NEEF kukhala banki kuti anthu adzitha ndithu kumakatenga ngongole zosiyanasiyana nkumathandizikira mu njira zosiyanasiyana. Komano mfundo yomwe akhazikikapo ndithu nkunena kuti anthu awavotere ndi cholinga choti palikale pulani pa tebulo yoti aliyense atha kuiona. Sakungolonjeza zinthu zambirimbiri koma kupanga zinthu zomwe zikutha kutheka. Zina mwa izo zayamba kale kuchitika, monga minda ikuluikulu, ulimi wa minda ikuluikulu ndi zina zoterozo. A secretary general a chipani cha Malawi Congress a Richard Chimwendo Banda anapereka tsatanetsatane wa zitukuko zosiyanasiyana zimene Achakwera agawa mdziko lino la Malawi. Ungafotokoze bwanji pa nkhani ya kufalikira kwa zitukuko ponseponse? Achimwendo anatsindika kunena kuti Dr Lazarus Chakwera akumapereka zitukuko mosayang'anira mbali. Anayamba ndi kuthyolo, kumeneko akuti kuli sukulu kwa nthawi yoyamba, sukulu ya upstairs ya primary, komanso kuli ofesi ya makono ya bwanamkubwa, ofesi yoti ndikoyamba mdziko muno kukhalamo. Inayamba zaka zambuyomo, komano cha mzaka za 2021 2022 zinapezeka kuti yakanika sukulu imeneyiyo, ndalama zasowa, project yayima. Iwo atabwera sanayang'ane kunena kuti kodi project imene yanayambisa ndani kapena inali kuti. Anayimaliza. Padakali pano muli maofesi okwana 80 omwe akugwira ntchito. Akambapo ntchito zachitetezo, kunena kuti ma anthu anzathu akhungu la chialubino padakali pano ndotetezeka, akulembedwa ntchito, ena ndi apolisi, ena amasuka mpaka nakumakhala ma shadow MP, ma shadow kansala, ena ndi ma MP amene. Ndi akambapo zitukuko zambiri zomwe akuti Dr Chakwera kumagawa mosayang'ana kuti ali dera liti. Ayakambapo za njanji. Posachedwapa nduna yoona za mayendedwe inali ku Nsanje komwe kwa nthawi yoyamba amakalandiranso sitima kumeneko. Ntchito ya njanji yomwe kuchoka kumaka kupita ku Bangula kudutsa ku Nsanje padakali panopa yapitirira pa Nsanje boma. Izi ndi zina mwa zitukuko zomwe akuti tikazigwiritsitsa dziko la Malawi silikhalanso chimodzimodzi. Anayimitsa aphungu osiyanasiyana amene akuyimira magawo osiyanasiyana, makamaka kuno ku Blantyre, zimene ndi nthawi yoyamba. Mbuyo omwe anali ochepa. Pano aphungu oyimira chipani cha Malawi Congress pa Blantyre, patsinetsine kuno kukabula, chiwerengero chimene chachuluka, zikutanthauza kuti chani? Achimwendo Banda anazakamba sanayimitse anthu amene wawa, anazakamba kunena kuti Chakwera akulowa paliponse. Mawu awo ndingobwereza, akuti Chakwera akulowa paliponse, Chakwera akufikira, alibe malire, omwe mukufuna kumumaka simumutha. Kenako anazadzutsa aphungu amene wawa amene waneneramo kwa nthawi yoyamba. Taona kuti kuli aphungu ochuluka komanso Aphungu amene awa anabwera after zisankho zachipulula, kusonyeza kuti awawa ndi omwe anapambana ma constituency omwe amapikisana. Zikungotanthauza kuti chipanicho chikukula, chili ndi anthu, chifukwa inu ngati mwapanga chisankho choti muyimire chipani chakuti chakuti, mumakhala kuti muli ndi chiyembekezo kuti, "Ah, ine ndikayimira chipanichi mdera langali, ndiye kuti atha kundivotera," zomwe zikutanthauza kuti pa ground pali anthu ndithu a chipani cha Malawi Congress, kusiyana ndi mmene zimakhalira m'mbuyomu. Mbuyomu tivomereze kuti chipani cha Congress sichimapeza mavoti ochuluka kuno kumwera, makaso kuno ku Blantyre, koma leronso taona khwimbi lochuluka limene abwera pano pa Njamba. Kunalibe lole kuno, koma anthu ochuluka anatuluka makomo awo kuchoka kuno ku Blantyre. Zikupereka uthenga wanji pamene tikuyandikira 16 September? Anthu ayembekezere zosiyana pa 16 Septembala. Taonapo mbuyomo, abena ku Mangochi anthu ankakutenga kuti ndi kuchipinda kwa zipani zina, koma kunadabwitsa anthu kuti kwa nthawi yoyamba kunapezeka akhansala kupambana mkatikati mwenimweni kwa Mbaluku ku Mangochi. Ine ndikukhulupirira kuti taonanso kuKaronga zisankho zachipulula zinachitika chaka chatha, chaka chinacho, chipani cha Malawi Congress chinatenga mipando yonse kuKaronga pa chisankho chimenecho chachibwereza. Ndene ndikukhulupirira kuti anthu omwe akumabwera mochulukawa, tiyembekezere ndithu kuti chipani cha Malawi Congress chikwanitsa kunyamula mipando yochuluka ya phungu, makhansala komanso mavoti ochuluka opita kwa President Dr Lazarus Chakwera. Chisankho ndiye chikuyandikira pa 16, ndipo mpano Chakwera mkuyankhula kwawo anafotokoza kuti iwowo zotukwanatukwana, zonyozanyoza sachita nawo iyayi. Timafuna titsimikize pa nkhani makamaka ya mtendere, kusunga bata ndi mtendere. Uyankhule ngati mzika ya Malawi, nawenso mwinasokako kovotera uli nako, pa nkhani ya bata ndi mtendere pakati pathu iyende motani pamene tikuyandikira 16 September? Mkulu oyang'anira nkhani zokopa anthu ku chipani chimenechicho cha Malawi Congress, amene wawa ndi ndunanso yofalitsa nkhani, aKunkuyu, ananena kunena kuti kwa nthawi yoyamba mu ndale za dziko lino taonapo dziko la Malawi likuchita kampeni, chifukwa tangotsala ndi masiku pafupifupi 7 kuti kampeni ithe. Taonapo dziko la Malawi likuchita kampeni mopanda pokoso, mopanda mavuto, mopanda kuchotserana mbendera, mopanda kumenyana, chifukwa choti mtsogoleri wa dziko ali patsogolo kufalitsa nkhani ya mtendere. Ndo ukanena za mtendere, anthu akumayenda mosavuta ndithu mu kampeni imeneyi. Ife timalize moteromo kuchokera kuno ku Njamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre. Mwalo mwa anzanga onse amene andagwira nawo ntchito, Blessings Shereuka, Blessings Kanache, Aida Chiwaya producer, komanso ndithu onse amene agwira nawo ntchito, tikuthokozani koposa kumene pamenepo kuonera kanema wa MBC komanso wailesi yathu ya MBC. Ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Nkhoma, kufunirani ndithu madzulo opambana pamene tikuperekani kwa anzathu kuKwacha komanso ku BH, ku Broadcasting House ku Chichiri. Mwaziona, the winning team is finally here. Boma ilo. Kagunde, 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 kagunde. Iwe. Pangolini uja timanena ameneyu. Dzina langa ndine Lazaro, president wanu. A President Chakwera sakubwerera m'mbuyo pa nkhani yokonza Malawi watsopano wachitukuko kwa aliyense, komanso kuonetsetsa kuti Amalawi akupeza chithandizo choyenera kumalo omwe boma limawatumikirako, monga kukhala ndi maphunziro abwino. Ndili wodzipereka kukhala dilaivala wanu kuti ndipititse chitukuko chanu patsogolo. My brothers and sisters, 5 years ago, we planted a tree of freedom, change, and lasting development. By planting this tree, you gave Malawi a future of food security, jobs, and wealth. Keeping this tree alive for 5 years has not been easy because of COVID, cyclones, cholera, and drought. But we have kept the tree alive through your faith, unity, love, and sacrifice. And now the tree has strong roots and new branches. Now our tree is starting to blossom. We have new roads, new rail, new homes, new schools. We have more support for the hungry and the sick, more judges, students, teachers, and nurses, more jobs and promotions, more electricity, clean water, security, and more women leading change everywhere. So, what comes next are the fruits, and those fruits will soon be yours if you do not cut down the tree in this election, if you do not go back to Egypt. My brothers and sisters, the next 5 years you will harvest the fruits if you choose to move forward with me. Mwaziona, the winning team is finally here. Boma ilo. Kagunde, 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 kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyu. Afe Usiwa Usiwa, and let me welcome you to another edition of Voice of Praise. And this is a program that brings to you the best of praise and worship music. Here on Voice of Praise, it's all about more and more of praise and worship music. But before we venture into that, let's go to the scriptures. And today, the verse that we are reminding each other on is Philippians chapter 4 and the verse is 13. It says,